Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo toutou fakaongo atu mei heʻetau letiō 87.5 FM. Mau kau fakataha atu ai pē ʻi he hoʻatā ni mei he holo Sē Sofele Kakala, holo ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ke ʻoatu hangatonu e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Ouau pongipongi naʻa tau kau fakataha ai ʻi hono tanupou ʻo e fale ʻoku ʻamanaki ke langa. Pea ko e konga hono ua eni ʻoku mau ʻi heni ai pē ke ʻoatu ʻa e konga hono ua, ʻoatu hangatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. Kae ʻumaʻā ʻetau Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ke mou mamata hangatonu mai ki ai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo tatau ʻi Tonga ni pea mo e ngaluope. Talitali fiefia ʻa kimoutolu kotoa pē ʻa e Tonga kotoa, he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku tau kāfataha ʻi heʻetau ngaahi polokalama. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e talitali lelei e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo e ʻapiako ʻApifoʻou. Laveʻi pē ʻo hangē ko e ngaahi fakamatala naʻa tau ʻinasi ai ʻanepongipongi. ʻA e kamataʻanga ʻo e ʻapiako ʻApifoʻou, naʻe ʻi ai e Kolisi Sāmele ʻi he kuohili ia. Pea mo e Sangata Soane, Sangata Soane. Pea kuo fakatahaʻi ʻa e ongo ʻapiako ko ia ʻo fai fononga mai, fakafuofua ko e taʻu eni ʻe 159. ʻI he talu e kamata ʻo e ʻapiako ʻanga Katolika Sangata Soane kae ʻumaʻā ʻa Sāmele. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku tānaki e ngaahi taʻu kamata mai ko ia, fakafuofua ko e taʻu eni ʻe 159. Pea hangē ko e meʻa ʻa e fakaafe fakalāngilangi taʻu 160 ʻoku hanga ki ai ki he taʻu foʻou. Mālō muʻa ʻa e kei kātaki, pea mālō muʻa ʻa e vale ʻia tama, ke siʻi tānaki mai ʻa e ngaahi fatongia ko eni, ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi poulu meʻatokoni, ke tufa mai kiate kitautolu hono kotokotoa pē. Te u toe fakahoko atu pē ʻetau ngaahi fakameʻite. ʻE tafi malaʻe pē ai ʻa e taʻahine pātaloni, fika ua ʻEiki Kātinali, hoko ki ai ʻa Moseniolo Lutoviko Fīnau, ko e puleako ko Fātaʻikuasi Manu, hoko mai e palokia mei Kauvai, pea fika ono, fika fitu ʻa ʻIsitokia Paasi. Pea mo hoko atu leva pē ki ai ʻa Houma Kelikao. Hoko ko e vāhenga Houma, vāhenga Pea. Pea ko e siʻi toʻu ako eni ʻe taha ʻi he fuʻu toʻu ako ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, ʻoku ou laveʻi hifo ʻoku mou maʻu ʻa e loto tō ke fai haʻamou fakameʻite. Vāhenga Nuʻusila, hoko ki ai vāhenga Hihifo, pea mo e vāhenga Nukuʻalofa, vāhenga ʻAositelēlia, vāhenga Maʻufanga. Ko e fakahohaʻa ko ē ʻoku ou ʻoatu ke mou fakamolemole, ʻoku ou lau pē ʻo fakatatau ki he lisi ʻoku ʻomai. Ka ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke u fuʻu fakakaukau lelei pe ko e palokia, pe ko e lau ko ē ko e vāhenga Nukuʻalofa, kau kātoa mai ki ai e ngaahi kolisi tutuku kehekehe ia. Ka neongo ia, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga pē eni ki he palokia ʻo Sangato ʻAtonio Pātua, pea mo hono kolisi tutuku. Ko ia kātoa ki Siumafua ʻUta, ʻoku ou toutou fakahoko atu, ʻoku fika fakamuimui taha ʻa Maʻufanga. Ko e ʻaho ko ē ʻo e Radiophone, naʻa nau ʻai ʻo nau tekiteki, ko e taha kilu mo e mano siʻisiʻi pē. Pea ʻoku ou laveʻi e toe lava mai ʻa kātoa ʻa Siumafua ʻUta kia kātoa ki Lalo Kāsia, ko e muimui pē ʻa Kaimapu Hūfanga Fakatapu. Ko ia ʻoua ʻe teki Nukuʻalofa, Kauvai, Nuʻusila, ʻAositelēlia. Naʻa mou fakatekiteki mai ʻa e taha kilu manomano siʻisiʻi pē. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei ki he fakaʻosi e kātoanga fakameʻite ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, te mou hiki moutolu mei he taha ʻo fā. Kaekehe ko e anga pē ia ʻo e ngaahi fakahohaʻa fiefia pē. Ka ʻoku ʻikai ke fai ai ha moʻua, pea te ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe fakahoko atu mei he tēpile ko eni ʻa kimautolu, mau siʻi fokoutua pē ko e fai fatongia atu. Fakamanatu atu pē siʻetau fika, ko e 7723803. Ka ʻoku ʻi ai ha kolisi tutuku mo ha taha pē ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Ko e konga ua eni ʻo e ʻaho tanupou ʻo e Kapela ʻo Sangati Sosefo. Naʻe lava hono fakaola e pou tuliki ʻe he taʻahine pātaloni, Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, pea mo e ngaahi sāvolo naʻe hokohoko atu ai. Ko e konga ua eni ʻoku mau fokoutua atu ʻi he holo ʻo Sēsofele Kakala. Ko hono ʻuhinga pē ko e teu ke tānaki siʻa ngaahi tulu tā ʻofa. Ke tātānaki pē, he ʻoku hangē pē ko e talanoa ʻa e punake, he ʻuke ha tulu tā ʻaonga ki he hā. ʻE fonu ʻofa ʻa e ipu ni ʻi he ʻomai hoʻomou ngaahi ʻofa. Hangē pē naʻa tau laveʻi naʻa mou meʻa kotoa pē ki he fakamatala ʻa e Sekelitali Seniale ki he ʻaho ʻoku teuaki ke huufi ai ʻi he taʻu foʻou ʻa e kapela ko eni ʻo Sangato Sosefo. Pea ko e ʻuhinga pē ia ʻa e fakahohaʻa atu he houa ko eni, ko e teuteu pē ke tānaki ha ngaahi ʻofa ʻe aʻutaki mai kiate kimautolu ke fakahoko atu he ngalu ʻea, ke mou meʻa mai kimoutolu kotoa ko ena mei he ope, ke fakahoko atu ʻa hoʻomou ngaahi ʻofa, pea mo ia kotoa pē ʻoku mau ʻamanaki ke mau hanga ʻo tānaki ʻi he hoʻatā ko eni. DJ, toe tā mai pē fakamolemole muʻa ha kiʻi foʻi fasi ke fakanofonofo lelei pē kitautolu. Mālō. Kae kehe ʻoku tau kau fakataha atu pē mei he holo ʻo Sēsofele Kakala mei Maʻufanga. Kei talitali pē ki he tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ongona pē ʻa e ngaahi fiefia fakahoko he kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e ako lolotonga. Hangē ko ia ʻoku mou vakai mai ki ai, mou meʻa mai ki ai ʻi heʻetau peesi Facebook. MC ʻo e ʻaho ni ko Viliami Poese. Houa ni kuo Fānau Ako Foʻou. Meʻa ʻa e ʻEiki Kātinali kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e kolisi tutuku ke talitali ʻa e pataloni ʻo e ako tutuku ʻo e Siasi Katolika Loma, ngaahi ʻapiako Katolika, taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Meʻa mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia mo ha moʻui ʻe taʻefakafetaʻi mei he kau kolisi tutuku, ako lolotonga, mo e kāinga kotoa pē ʻo e Siasi Katolika Loma, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Fakatulou atu pē he Ko e taʻahine fatongia ʻi loto Tonga ʻo e kolisi tutuku. ʻOku kei tuʻu pē tala ʻo e hala paini talu pē mei ʻaneafi. ʻOku kei malu pē tala fakatapu ʻo Pangai Lahi talu pē mei ʻAloʻau. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he malu ʻo e tala fakatapu ko ia, fakataha pea mo e fakatapu kakato Naʻe tō hake ʻa e koloa ʻo e ʻaho ni. Ka pālave atu hē ke fakakakato pē muʻa ʻa e fatongia fakataukei ʻo e polokalama ni. Kole fakamolemole pē, kau ʻoange muʻa e faingamālie ʻuluaki kia Pātele Nailoni Mafi, ke ne fakahoko ʻa e lotu kamata ʻo ʻetau kātoanga he efiafi ni. Mālō. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi he loto mo e fakakaukau ho kakai. Mau fakafetaʻi, ʻaho fakakoloa, mau ikuna e konga ʻuluaki, ka ko e tanupou ʻo e falelotu Sangato Sosefo. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie lelei pē e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e patoloni ʻo e ngaahi ako Katolika, Pilinisesi Lātūfuipeka ʻEniselika ʻOkalani Napua Mataʻaho Tukuʻaho. Pea fai ai ʻa e fiefia mo e vēkeveke ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. Ka ko e fale maama naʻe fai hono tanupou he ʻaho ko eni. ʻOku mau tui fakapapau mo e lau ʻa e punake, kapau te mau lukuluku ha ngaahi tulu taʻofa, pea ʻe hoko ia ko ha ngāue. Ngāue e ngaahi tulu taʻofa ko ia, pea hoko ko homau ʻulungaanga. Pea mau ʻulungaanga ʻaki, pea hoko ko homau ikuʻanga. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki Kātinali ʻAminani Soane Patita Paini Kātinali Mafi. Pea mo e taki fononga ʻoku ne fai ki ho kakai, fakamaamangiaʻi ʻa e ʻatamai pea mo e loto ʻo e kau kolisi tutuku ko eni, ke nau kei pātoloaki ʻa e fai ʻa e manatu ʻofa ki he faʻē. Fakafetaʻi ʻoku mau foki ki ʻapi, fai ʻa e manatu melie ki he namoa naʻe fai ʻe he faʻē ko eni kiate kimautolu. Ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau ʻi ai, kau kolisi tutuku, pea pehē ki he kau taʻeʻiloa. Mau fakafetaʻi. Mau kei tuʻu fakataha pē. Pea ʻoku mau hanga pē ki he ʻōlita, fai ai ʻa e tanupou he ʻaho ko eni, ko e maʻuʻanga meʻatokoni mo e meʻainu fakalaumālie ki homau ngaahi fāmili. Tamai, ko e ʻofa ē kuo teuteu ia he kolisi lolotonga. Fakatauange ke mau toʻo ʻinasi mei ai, ʻilo ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mau mama ai ʻa kimautolu, maʻu hamau ivi ke mau fakahoko ʻaki homau ngaahi fatongia ki he lelei taha te mau ala lava. Kole eni hūfanga ʻia Kilisitō ko hotau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakamālō kia Pātele Nailoni Mafi ʻi he lava ʻa e ouau kamata, hono faitāpuekina ʻa ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, fakataha mo hono faitāpuekina ʻo e meʻaʻilo ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea mama ai kitautolu hoi kolisi tutuku. Taha pē ia he kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, mei he Ala Folau he Avola, mei ʻUtulau. Nautolu ʻoku fai fatongia kau sikalaipe, Sākopo Lolohea pea mo e Mālō. Tuʻunga Kole pē te u ʻoange e faingamālie ʻuluaki ʻo e efiafi ni ke fakahoko ai ʻa e lea talitali, ʻe fakahoko ia ʻe Moseniolo Lutoviko Fīnau. Mālō. Fakamolemole pē, ko e lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe Tokaimaʻananga, pea mei he palokia Pea. Mālō. Tapu ki he toputapu ʻo e Taha Toputapu ʻoku ne ʻafio ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu atu Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ka ko e Pilinisesi ʻofeina ʻo e ngaahi ako Katolika, pea ko e pataloni ʻo e ngaahi ako Katolika. Fakatapu atu ʻEpikopō Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Soane Patita Katinali Mafi. Fakatapu atu ʻa Fakafonua, Kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u tala mo kāpui ʻa e fakatapu, kau fakamalumalu atu pē muʻa fatongia ʻo loto Tonga ʻi he muʻaki ʻo e talitali ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau hūfanga atu pē ai, kae ʻomi muʻa ha ngofua, ko e ʻuhinga ko e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Taʻahine Pilinisesi, ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ke meʻa mai pē ki he fiefia ʻa e fānau ako, puleako, kae ʻumaʻā e fānau ako, PTA, kae ʻumaʻā e poate pule ʻo e ako, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻo ʻApifoʻou. ʻOku ou tui ko e fiefia ʻo e koloa ʻo e ʻaho ko eni. Talu mei he ʻaho naʻe pule fakaleveleva ai ʻa e saikolone ʻi he fale hūfanga, naʻe fai ki ai e hūfanga ʻa e ʻapiako, pea naʻe fai ki ai e malu ʻa e fononga ʻa e fānau ako, mo e hangē ʻoku taumuʻa valea ʻa e fononga naʻe fakahoko. Hangē ha vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kāpasa. Neongo ʻa e fononga lelei pē ʻa e ako fakaʻatamai, ka naʻe ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke kakato, ko e teʻeki ke kakato e fale hūfanga ʻo e ʻapiako. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou tui ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi. Kuo ke tanupou, ka kuo ke fakaola e ngāue ko eni he ʻaho ni. Fakatauange pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua kei toka he feituʻu na, toenga e ngaahi fatongia, kae ʻumaʻā e toenga e fatongia e ʻaho ko eni. Pea tau fakatauange pē pea mo e hūfaki ʻetau faʻē ko Malia, kae ʻumaʻā e litanie ʻo e kau māʻoniʻoni, Sangato Siosefa, Sangato Petelo Sanele, ke nau hūfia mai ʻa e loto ʻo e kolisi tutuku kotoa pē ʻApifoʻou. Ko e ngāue ʻoku fakaola he ʻaho ni, ke tau fakakakato ia, ko e ʻuhinga ko e fānau ʻo ʻApifoʻou, ke fai ki ai ha unga mo ha falala ʻa e fononga ʻoku nau fai ʻi he ʻapiako ko ʻApifoʻou. Taʻahine Pilinisesi, ʻofa lahi atu ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā e Katinali, fakatauange pē ke toka pē Laumālie ʻo e ʻEiki, fakakakato e fatongia e ʻaho ko eni, leveleva e malanga, kau tatau atu. Ka ke ko e lea talitali ia, teuteu atu ai ki he kamata ʻo e fakameʻite ʻo e ʻaho. Pea ʻoku fiefia ʻa e kolisi tutuku kae ʻumaʻā ʻa e puleako, kau faiako pea mo e ako lolotonga, koeʻuhi ko e afe ʻi taulalo ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e pataloni pē ia ʻo e ako tutuku Katolika, ke ne fakahoko ʻa e ʻuluaki fakameʻite kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tuku muʻa ke kole ki he tangata fakataulama mai e ʻaho ko eni, pea holo pē hoʻo meʻa, hoʻo ʻilo Taʻahine Pataloni, Pilinisesi Lātūfuipeka, kae fakahokohoko atu muʻa ʻa e ngaahi fakameʻite. Fakamālō ʻi he lava ʻo e polokalama ko ia, ka tau hoko atu muʻa ki he kamataʻanga ʻo e fakameʻite ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e fakameite ʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko ia ʻe he Taʻahine Pilinisesi, pea ʻe fakahoko ʻa e fakameite ʻe Mele Moala Tuʻihalangingie. Fakamālō atu Viliami Pōʻese, pea kimuʻa ke fakahoko atu ʻo e tauʻolunga ka ko e fakameite ia mei he Taʻahine Pātaloni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki loto fale na, houʻeiki kolisi tutuku, ke mou kātaki muʻa ʻo tauhi mai ʻa e molumalu pea mo e kiʻi fakalongolongo. Ko eni ʻa e fakameite ʻo e ʻaho fakakoloa ni mei he Taʻahine Pātaloni ʻo e Kolisi Tutuku, Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Ko e fasi, ko e ʻū pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote kia Lātūfuipeka. Mālō, mālō. Ko e finemotuʻa te ne fakahoko atu ʻa e maʻimoa ʻa e Taʻahine Pātaloni, ko Mele Moala Tuʻihalangingie, ko hono fekauʻi mei he Taʻahine Kuini mei loto palasi, Kuini Nanasipauʻu. Hangē ko ia ʻoku ke ne fakahoko fononga atu ki loto ʻa e ʻa e maʻimoa ʻa e kalapu Huolanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni mei he pātaloni ʻo e ako tutuku Katolika. Koeʻuhi ko e Ko hono faʻu fakameite ʻo e ʻaho. ʻE Tangi Fetaua Koloamatangi. Ko e fasi, ko Lolo Meilangi Tuʻuhetoka. Pea ʻe hivaʻi atu ia ʻe Penisoni Fetokai, pea mo e kalapu Huolanga ʻo loto Kolomotuʻa. Fatongia, tuku pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e faʻu taʻanga ko eni ʻe ʻū pē ʻo e Kolisi Kuini Sālote kia Lātūfuipeka. Langatoli mai fefine ʻo e paki, ko Pangai ē kuo longo kakai. Ko hoku kahoa mei he hala tuʻi, ʻo fakamanimani ki he loto palasi. ʻOku ʻilo mei he niu vākai, hoʻo lata ʻauia ʻi Malekini, kae fakaʻamua mai ʻe he lausiʻi. Kuo u hela ka tau kiʻi lepa, he kuo malau ʻa fonua. Hausia ai ʻeku ngoue kakala, ʻo toe fakatau ke matala. Vila ē ʻe ngalo nai he hā, ʻa e fuʻu toa ʻi Vaʻepopua. Faiʻanga ia siʻeku talanoa. ʻOfa he folau ʻoku vālau, ko e vaea ia ʻo e lomi peau. ʻOku helengalu ʻi Fangatapu, ʻo Tokaʻone ʻi loto tatau. He fefine ʻo e toa ko Maʻafu, ʻo fakauʻu ʻi Haʻapai Veu, ko Siʻono Navu, ko Siʻono Navu ki Vavaʻu. Ko e tekiteki ʻo e maʻimoa fakaava ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Ko e ke tanu pou kuo fakaola ʻe Kapela ʻo Sangato Sosefo, Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 10,000. Pea kuo aʻutaki mai, pea mo e ʻofa, ko e tokoni ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ki he Taʻahine Pātaloni, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e 11,000, ko e tekiteki ʻa e maʻimoa ʻo e ʻū pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote kia Lātūfuipeka. Fakafetaʻi e maʻu koloa Taʻahine Pātaloni. Fakafetaʻi. ʻUluaki fakameʻite ia ʻo e ʻaho. Hangē ko ia ʻoku Fakamālō atu. Ongo atu. Pea teketeke ʻo e tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 14,000. Ki he feituʻu na, Taʻahine Pataloni, Pilinisesi Lātūfuipeka Mataʻaho. ʻA e fakameʻite. ʻA e fakameʻite kuo taʻimālie ai ʻa e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Pea mo e ʻū pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote kia Lātūfuipeka. Fakafetaʻi ʻa e nima foaki, pea fakafetaʻi ʻa e ongoʻi. Fakamālō atu. Fakamālō atu Penisoni Fetokai pea mo e kalapu Holanga ʻo Loto Kolomotuʻa. Kae fēfē, he ko e ʻaho ē, mo hono tala ko e ʻaho ʻe pā mavava, he kuo ngatū e ʻakau mo e maka, ko haʻa fafine kuo nau tala haka, pea hiki tuē ʻa haʻa tangata, he kuo kofe matangi moana ʻisa, kuo noʻo hifo fua ʻi Pangai, ko e ʻū pē ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote kia Lātūfuipeka, pea mo e foaki mo e tekiteki ʻoku houngaʻia e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, ko e 11,000. Fakamālō atu Mele Moala Tuʻihalangingie, mālō e ʻofa, fakamālō atu Penisoni, pea mo e kau tangata ʻo e kalapu Holanga ʻo Loto Kolomotuʻa. ʻOku ou laveʻi pē, ko e maʻu meʻaʻofa kiate kimoutolu kalapu Holanga, te mau manatua kimoutolu ʻi heʻemau ngaahi lōsalio, te mau hūfaki atu kia kimoutolu. Ko e talēniti ʻoku fakakoloa kimoutolu ʻe he Tamai ʻOtua ʻa e hiva. ʻOku tau laveʻi pē ʻoku tau hoko mai ki he fakameʻite hono ua, ko e ʻEiki Kātinali Soane Patita, Kātinali Paini Mafi, ko e ʻEpikopō ia Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Pea hoko mai ki ai ʻa e fakameʻite ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Moseniolo Lutoviko Fīnau. Ko e maau pē ʻa e ngaahi fakameʻite ʻoku kole atu. Ko Feʻao mo e Lotu, ko e matāpule tangata, ʻoku ne taki mai pē. Ko Lose Tausinga, ko e matāpule lahi fefine ia ʻo e Kolisi Lolotonga, ka ko siʻi matāpule tangata pē, ko siʻi Feʻao mo e Lotu, naʻa fakafofongaʻi mai ʻa e Taʻalunga ʻa ʻEmenani Soane Patita Kātinali Mafi. Ko e maau pē DJ, pea tuku mai ʻa e fasi. Mālō, mālō ʻa e talangofua, pea mālō e fakakakato. mai ʻa e fefine ko Kolisi ʻApifoʻou, ke ʻataʻatā. Kātaki mai, ke tokoni ki he ngāue ʻi he pangai ʻo e fakameʻite. Kau faiako, kau taʻahine faiako. Kau faiako fefine Kolisi ʻApifoʻou, ʻoku kātaki mai muʻa ke tokoni mai ʻi he ngāue ʻi he pangai ʻo e fakameʻite he efiafi ni. Mālō. Mālō, mālō, ʻoku kole atu ʻa e kau faiako ke mou tokoni mai muʻa ke mou tānaki ko e paʻanga. Mālō atu ki he fakameʻite ko eni, pea ʻoku kole pē ki he Haʻa Kolisi Tutuku mo e kau faiako ʻo e Kolisi Lolotonga, ke mou fakamolemole muʻa ʻo tokanga mai, ke siʻi fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ʻofa. Ko ia, ko e ʻai pē haʻamou tekiteki, pea toʻo mai, ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa ko ia. ʻOku feʻunga ʻa e fakameʻite ʻa e ʻEiki Kātinali, ko e meʻaʻofa pea mo ʻene sāvolo, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Mou pasipasi mai ki ai. Ko e ʻofa pea mo e sāvolo ʻa e ʻEiki Kātinali, mo ʻene fakameʻite naʻe toki fakahoko, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakameʻite hoko, ko e Palesiteni ia ʻo e Kolisi Lolotonga, ko Moseniolo Lutoviko Fīnau. Pea ko ʻene hili pē ko ia ʻe hoko mai leva ʻa e fakameʻite ʻa e puleako, ka ko e tokoni Palesiteni ia lolotonga, ko Pātele ʻEkuasi Manu. Pea teuteu mai leva ʻa e ongo fakameʻite ʻe ua ʻa ʻIsitokia Paasi, ko e fika 5 ia pea mo e fika 6. Pea te tau toki hoko atu leva ki Kauvai. Ko ia, ko ʻene maau pē, pea fakahoko mai muʻa fakamolemole. Mālō. Ko e fakameʻite ʻo e lolotonga ni, ko e fakameʻite ia ʻa Moseniolo Lutoviko Fīnau, pea ko e langi tauʻolunga, ko e langi tauʻolunga ia ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, naʻe faʻu pē ia ʻe Moseniolo Lutoviko Fīnau, pea fakafasi ʻe Kātoa ki Siumafua ʻUta. ʻOku hivaʻi ʻa e langi tauʻolunga ʻe he kalapu Hala Tukutonga. Pea ko e sāvolo ʻa Pātele Sanele Fīnau, Sekola Fīnau, fakakātoa ia ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2,000. Mālō. Kae kehe ʻoku kei ongona atu pē ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Hangē pē ko ia naʻe toki fakahoko atu, ko e fakameʻite eni ʻa e Palesiteni lolotonga. Ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho ni ʻoku foaki ʻa e paʻanga. Koeʻuhi ko e poupou kakato ke fokotuʻutuʻu pea mo e palani ko eni ʻoku fai ʻe Houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ke langa ʻa e fale ko eni ʻo hangē ko ia naʻe tanupou ʻaneuhu, ouau tanupou ʻo Kapela ʻo Sangato Soane. Pea ʻoku poupou kakato ki ai ʻa e Kolisi Tutuku kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e kōmiti ngāue. Pea kau vaha mai ai ʻa e tokolahi mei he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi ʻotu motu. ʻO hangē ko e polokalama ʻoku ongona ʻi he efiafi ni. Ko e paʻanga ʻe 10,000. Pea ko e siʻi tauʻolunga ko eni, ko e fakamanatu ai pē ia ʻo Pātele Sanele Fīnau, pea mo Sekola Fīnau. Ko e ongo faiako tutuku ia. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia moʻoni ʻa e tekiteki ko e paʻanga ʻe 2,000, pea mo siʻi Sāvolo ʻa e Palesiteni, Moseniolo Lutowiko Fīnau, ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamālō atu ki he fakameʻite ʻa e mei he Hala Tukutonga. Fakamālō atu ʻa e ʻomi ʻa e siʻi fakameʻite ʻa Moseniolo Lutoviko Fīnau, ka ko e Palesiteni lolotonga ia ʻo e Kolisi Tuku ʻApifoʻou. Pea mo e tekiteki ko e 1000 2000, kae toki fakamāʻopoʻopo mai he kau sikalaipe ʻa hono fakakātoa. Fakamolemole atu fatongia, ko e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻa e kotoa ʻo e maʻimoa ʻa e taʻahine pataloni, Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, pea mo siʻono langi tauʻolunga ko e ʻū pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote kia Lātūfuipeka. Feʻunga kātokātoa ia, pea mo e paʻanga ʻe 11,599. ʻOku toe pē ʻa e paʻanga ʻe taha. Pea ʻe fakakakato atu ia taʻahine pataloni, ko e siʻi finemotuʻa fakahohaʻa ko eni, ko e finemotuʻa pē tutuku mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Ke ʻalu hake ʻeta maʻimoa, ko e 11,600. Pasi mai Kolisi Tuku ʻApifoʻou. Ko e fakakātoa ia. Pea ko eni, ʻoku ʻomi ʻa e fakakakato kātokātoa mai ʻa e fakameʻite ʻa e meʻaʻofa pea mo e sāvolo ʻa e ʻEpikopō, ʻEiki Kātinali Mafi, ki he 10,894. ʻOku ou kole atu kia Siosi Mafi, ke ke ʻomi hono fakakakato, ke ʻalu hake ke fika kātoa. ʻOku ou kole ki he kau sikalaipe, ke mou ʻomi pē receipt, ʻomi ke fika kātoa. He ko e fakakātoa ʻe lava ai ʻa e faʻo kilo ʻe taha, pea mo e tangai sima. ʻI he taimi ko eni ʻoku tau lolotonga talitali ai ki he tauʻolunga ʻa e puleako. Kae kehe ko hono fakahokohoko atu ʻo e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Ko ia, ʻoku ou kole kia Viliami ke ne fakahoko mai ʻenau kiʻi fakameʻite ko ia. ʻA e kau sikalaipe. Ka ko e fānau ako eni ʻo e Kolisi ʻApifoʻou ʻoku nau ʻi loto he houa ni. Ko e fakameʻite ʻoku ʻi ho pangai he efiafi ni. Ko e fakameʻite ia ʻa e tangataʻeiki puleako. Pea ko ʻene ngāue, naʻe ngāue he taʻu lahi ia ʻi Fisi. Pea ko e fakameʻite ʻoku nau hoko, ko e fakameʻite faka-Fisi pē ia. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē ko ia ʻi he taimi ke ne foki mai ai ʻo ngāue maʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tekiteki ʻene tauʻolunga, naʻa ne fakalea mai ko e paʻanga pē ia ʻe taha. Ka ko ʻene fakameʻite, ko e fakameʻite ia ʻa e kolisi fakalūkufua. Ko ia ai kau faiako, fānau ako, mo kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi he holo ni, tau tokoni muʻa ki he fakameʻite ʻa e tangataʻeiki puleako. Mālō. Ni sa bula vinaka, ni sa mata vinaka mai. Na vekangu vakayango vakatalo, talenga mai Viti, fakafetaʻi tangataʻeiki puleako. Ko ia ko e fakavaʻe ʻoku fakahoko mai, ko e tokoni ki he fakalīpine ʻo e Sāvolo, ko e paʻanga ʻe 1000. Ka te u kiʻi fakatatali hē, ko e mataʻifika, ko e paʻanga ʻe 5000. Ko e fakalīpine ʻe he tokoni puleako, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku ʻalu hake ia ki he paʻanga ʻe 6000. Ko e ʻaho ko eni Viliami Pōʻese, fiemaʻu ke ta lea moʻoni pē, he ka ʻikai te ta ō kofesio. Mālō, mālō tokoni puleako. ʻOku ou toe pasipasi mai ki he fakameʻite ʻa e tokoni palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ka ko e puleako ko Fata ʻEkuasi Manu. ʻOku fakamālō atu, ʻo hangē pē ko e fakahohaʻa ʻanenai, ko eni kuo ʻomai ʻa e fakalava ʻo e tauʻolunga. ʻUluaki pē ʻo e Maʻimoa ʻo 1600. Pea ko eni ʻoku ʻomai pea mo e siʻi fakakakato. Fakamālō atu ʻe Tūkava ʻi loto Vatikano pea mo Siosi Mafi ʻi hoʻomo talangofua ke siʻi fakahohaʻa atu ʻa kātoa ki lalo Kāsia. ʻO ʻo ʻalu hake ai ki he 11,200. Fakafetaʻi. Pea mālō muʻa, ko e tauʻolunga ia ʻa e ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ko e Soane Patita Paini Katinali Mafi, ko e 11,200. ʻOku tau hoko mai eni ki he ʻaitemi ko e fika 5 pea mo e fika 6. Ka ʻoku ou kole pē ki he Falefā Katongo ke ne kātaki mai ʻo fakataulama atu. Ka ko e fakamanatu ʻo Moseniolo Taniela Foliaki pea mo Fata Penisimani Folau Moetuʻi, ko ʻena siʻi toka kuo tō tau he hala fononga ʻo e moʻui. Kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki ʻoku siʻi kei moʻui lelei pē ʻoku taʻu 90, ka ko e kolisi tutuku ko Tuituʻu Paasi, ko e taʻu 90. ʻOku ou kole pē kia Tongo ke kātaki pē ke ne fakahoko atu ʻa e fakameʻite ko eni, pea toki hoko atu ki he fakameʻite ʻa Manu Paasi pea mo siʻi tuofefine ko eni ko ʻIsitokia Paasi. Mālō. Pea ke u fakatapu ki he Takafalu ʻo e Langi ʻoku ʻafio pea mei loto tatau. Fakatapu atu ki he muʻa vaka ʻo e kātoanga mamalu ni. Ko e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Taʻahine ko Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he Lafitani ʻo eni Kalia, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻEiki Katinali Mafi. Pea ko e tala fakatapu ē kuo ʻoatu ʻi hono tala mo kāpui he kamataʻanga fatongia ʻi loto Tonga. Tuku pē ke u fakamalumalu atu ai. Kae tongia atu e fatongia kuo fai ki ai siʻoto fakaangiangi. ʻA e fatongia ʻoku makatuʻunga ai e fakahohaʻasia, hūfanga ai e fatongia ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻIo, ko e moʻoni, e moʻoni, ko e ʻaho ni naʻe fai ki ai e misi pea mo e ʻamanaki. Ko e ʻaho eni e fufū mo kokohū. Ngatū e louʻakau e hala Fātima, hala Tukutonga pea mo e Vai ʻo Moko. Pea ʻoku fai ai e fotulā ʻi he houa ko eni fatongia ʻi loto Tonga. Fānau pea mo e makapuna mei Kauhala ʻUta. Teʻeki pē tonumia e tuʻunga ʻo e sika. ʻA e fatongia fakatalutalu, pea mei ʻaneafi kia Tupou, pea mo e Manafa ʻo e Hau. Fai ai e fotu he houa ko eni. Fai ai e manatu melie kia Lutoviko Soane Lilo Foliaki, Pātele Penisimani, pea kau atu ai pē ki ai pea mo e kui ko eni naʻe hokosia hono taʻu 90 mālō. Kalae, kalae ko ia hono pāpā ni. Kau mau fiefia ʻi he kaungā kau pea mo kimoutolu ʻi he kātoanga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Kae tuku pē muʻa ki he tuofefine ko eni, ʻIsitokia, ke ne fakakakato atu fatongia, ʻa e fatongia kuo lele mai pea mo e motuʻa ni. Fakahohaʻasi ʻa e pangai ʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Kei hokohoko atu pē e ngaahi fakameʻite, ka ko e ngaahi Fakamālō atu Tongo manatu melie ʻi he kia kinautolu kotoa pē naʻa nau kamataʻi teuaki ʻa e fakakakato mai. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei laumālie, ka ko e siʻi fakamanatu kia Mōseniolo Taniela Foliaki, pea mo Pātele Penisimani Folau Moetuʻi, kuo na siʻi tō tau ʻi he hala fononga e moʻui mei taimi ki ʻitāniti. Kae ʻumaʻā ʻa e tamai, ka ko e kolisi tutuku, ko Tuituʻu Paasi, ʻoku taʻu 90, ʻoku ne siʻi kei moʻui lelei pē. Pea fakamālō atu muʻa ʻa e vale ʻia Tama, ka ko e kanoloto ʻo e ʻofa, pea mo e manatu melie ki he ʻapiako ko ʻApifoʻou, ʻio, he ko e fale maama ia. ʻIo, fakamālō atu ʻIsitokia, fakahoko mai koe ʻa e fakameʻite. Mālō. Lolotonga ni ʻoku fakatūʻuta mai ki loto ʻa e vala ko e ngatu launima. ʻOsi loto e taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho, ka ko e niʻihi ʻo e kau aʻuaʻu pe ko e kau toulekeleka, ka ʻoku nau ʻi heni ʻi he hoʻatā ni koeʻuhi ko e fiefia ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Fakatulou atu pea mo e haofanga ʻeiki mo e lotu. Ko e tukupā naʻe fai ʻi he uiui ʻi he Tokonaki, ko e paʻanga ʻe 20,000. Ko e folanima ʻoku fai, ko e fakamālō pē mo e fakafetaʻi ki he taʻahine Fuifuilupe ʻo loto tatau, pea hangē ko e fatongia. Ko e ʻaho eni ia mo hono meʻa. Pea ko e ʻaho ke fai ha fakalāngilangi. Ko ia, ko e folanima ʻa e finemātuʻa, ka ko e lele mai mei Kauhalaʻuta ʻoku anga pehē ni. Ko e tekiteiki, ko e 10,000 ʻoku ʻi loto. Pea mo hono koloa, pea mo hono ngaahi tupenu ʻo loto Senē, ne u toki tau mai mei Senē. Fakatulou atu pē. ʻAtu ia ko e fakalāngilangi e feituʻu na. Mei he ako tutuku ʻo e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Pea ko ia ai, te u hoko atu leva ki he fatongia ko eni, pea ʻe lava ko ia ʻe toe fakahoko pē mo e toe kiʻi fatongia ʻe taha, kae lava hoku, kau lava lelei, kau lele ki Kauhalaʻuta he ʻoku na tuku e pasi. Kole atu heni kia ʻAkosita, kātaki fakamolemole mahuʻi kotoa mai tekiteiki 10,000, maʻa e taʻahine fakalāngilangi. Pea lava tauʻolunga, pea toki tata mai leva ʻa e fakalāngilangi loto kiate ia. Mālō ʻaupito. Kae kehe ko e fiefia pē ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku meʻite ʻa e loto kotoa pē. Fakamālō atu ʻa ʻIsitokia Paasi, pea mo e tekiteiki ko e 10,000, pea mo e koloa ʻoku tuku ko e ngatu fātualu, ʻikai ke fai ha lau ia ki loto Senē mo hono ngaahi ngingila. Ko e ngaahi ngingila ʻoku tuku ʻoku fakatupu angahala ki heʻemau vakai atu. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻIsitokia, ʻoku ke hanga ʻo tongia e fatongia, ʻoku ʻave kotoa ia maʻa e taʻahine pataloni ʻo e ako tutuku Katolika, Pilinisesi Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, pasi mai ki ai Kolisi Lolotonga, pea mo e Kolisi Tutuku ʻo ʻApifoʻou. Ke ʻave leva ia Sita, ʻave fakalelei, ke ʻomai, ko ia. Ke aʻutaki ia ko e meʻa hangatonu pē ia ʻa e taʻahine pataloni, ʻoku ʻikai ke kau ia ki he tānaki ko eni ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou fakahohaʻa atu ki ai. Fakamālō atu ʻIsitokia, mālō e tekiteiki 10,000 mo hono koloa fakaʻofoʻofa kuo tuku. Pea kuo tau ongoʻi kuo kamata ke tau ofiofi atu, fakafetaʻi muʻa kotoa kimoutolu mei ʻAositelēlia, mei loto Senē, kuo mou meʻa mai mei he ope, fakamaʻa e siʻi tamai ko eni ko Toetuʻu Paasi, siʻi kei taʻu 90, ne siʻi kei moʻui lelei pē, ko e maau pē, pea langi mai e fasi tauʻolunga. Fakamālō atu, mālō. Kole atu fakamolemole ha kau fefine ke mou fakaʻatā muʻa e pangai, mou toʻo lelei pē, toʻo lelei pē, ʻo ʻomai ko e koloa ia e taʻahine pātaloni. Kae kehe ko e lolotonga ni ʻoku kei hokohoko mai pē ʻa e ngaahi fakameʻite ka ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻofa kuo tuku ʻi loto malaʻe. Koeʻuhi ʻoku meʻa e taʻahine fakalāngilangi, ka ʻoku toe lahi mai ʻa e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e fakataukei kuo fai mei he tēpile ʻa e kau fai fatongia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e manatu melie koeʻuhi ko e ngaahi fofonga kuo nau mole atu. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fofonga ʻoku nau kei moʻui lelei pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku makatuʻunga ia e fiefia ʻo e ʻaho. Mau ongoʻi mau loto māfana. Huafeitaulalo ka ke fakafoki mai ʻa e ʻofa naʻe autaki atu meia ʻIsitokia. ʻA e paʻanga ʻe 10,000. ʻIkai ke u laveʻi pe te u siʻi fokoutua mei fē. Ke u fakamālōʻia e feituʻu na, pea mo e houʻeiki kolisi tutuku, ʻi hoʻo ʻomi e 10,000 ʻo toe fakafoki mai pē ki he kolisi tutuku, mou pasi mai ki ai. Fakamālō atu. Pea mālō e afeitaulalo, pea mo e ʻofa. Mālō, ko ʻene maau pē, pea langi mai ʻa e fasi. Ko e māfana ia, māfana ia mei he kōmiti ngāue, koeʻuhi ko e toe foaki mai pē ʻa e meʻaʻofa ko ia. Kole fakamolemole pē fatongia. Ka fakaʻosi ʻa e pē tiuta lahi, fakatokangaʻi ange ʻoku fiemaʻu ke fakafoki mai e fānau ako ki loto fale. Fakamālō atu ki he Fāʻonilua pea mo e Lomipeau ʻi he lava lelei ʻa e fakameʻite konga ʻuluaki ko eni. ʻOku ou kole kia ʻIsitokia ke ne fakahoko mai ʻa e konga ua ʻo e polokalama. ʻOku lea eni, uē. Kole ke u fakatulou atu pē mo e haofanga. Kuo tau e langi, pea tau pue ai pē. Fakamālō atu ki he taʻahine ʻo e Kolo Kakala mo e Kakala Hingoa. Meʻa pē, he ʻoku kei ivi pē ʻa e kalapu Fāʻonelua mo e Lomipeau, ke toe tā ha kiʻi foʻi fakananivi, mo kei fakaholo pē hoʻo meʻa mo e ʻilo. Ko e fatongia hono ua, ko e manatu pē. ʻOku ou tui pē Katinali Painimafi, te ke manatuʻi pē ʻa e taʻu hokohoko ʻo e sila ʻi he 1977, 1978, mo e 1979, ko e lekooti ia naʻe fokotuʻu ʻe he kolisi, sorry, ʻi he ako māʻolunga Sangato Soane, ka kuo ʻApifoʻou he ʻaho ni. Naʻe kau ai e kiʻi motuʻa ʻi hoku loto fale ko Manupaasi. Pea te u toe tānaki atu pē mo e 1980, ke u kiʻi lave atu muʻa ha kiʻi tuliki pē. Ko e 1980 ko hoku taʻu fakaʻosi, naʻá ku sports captain ai ʻi he ako māʻolunga Sangata Malia. Pea neongo ne u takiʻi ʻa e ʻapiako ʻi he kolisi ko Toloa he Vaotā, ka naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi ola lelei. Ko e tukupā naʻe fai ʻi he Tokonaki, ko e 5000. Ko e ʻaho ni ia, ʻe kei ʻi ai pē mo e fakalāngilangi. Katinali Painimafi, ko e fale kuo tuku mai ki loto ʻe he finemātuʻa mei Kauhalaʻuta, pea pehē mo e tekiteki, toe huʻi atu ia ki he feituʻu na. Ko e anga ia ʻetau kātoanga ʻoku toe ʻi ai e meʻa ia ko e foaki, ke teke langilangi pea teke ke aʻu. Ko ia, mou kātaki pē, ke toe fakahoko atu ena, pea ko ʻene lava ko eni, te u huʻi mahafu hē, kau tulituli pasi ki Kauhalaʻuta naʻa faifai kau moʻu nofoa ʻi Haʻatakalaua he kelekele. ʻOku ou ʻofa atu ki he feituʻu na. Mālō. Kae kehe ko e fatongia ʻoku ʻi loto malaʻe foaki ia maʻa e ʻEiki Katinali. Siʻi fakamālō atu muʻa ʻo e ʻaho ni. ʻIsitokia, ʻa e ʻomi e fakamanatu ko eni ʻo e ngaahi taʻu kuo tau fanongoa naʻe sila hokohoko ai e First 15 e Kolisi ʻApifoʻou, 77, 78, 79. Kae ʻumaʻā ʻa hono koloa ko e ngatu fā Tuvalu, ngatu fā Tuvalu, pea mo hono ngaahi tupenu ngingila. Kuo toe fakahoko mai pē, ko hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000, kuo toe foaki pē ia ki he taʻahine pataloni. Ko e anga ia ʻo e ongoʻi, pea mo e ʻofa moʻoni ko eni. Ko ʻene maau pē, pea langi mai. Toe kātaki mai pē ha faiako ʻo toʻo mai pea mo e koloa kuo tuku ʻi he tafaʻaki ʻo fatongia, ke ʻomai mo ia ʻo tuku mai ki heni, ke tauhi ke malu, pea tauhi ke maau. Fakamālō atu Fāʻonelua, pea mo e Lomipeau, pea mo e tekiteki, naʻe toe foaki mai ko e 10,000, kuo ʻave kotoa pē ia ki he taʻahine pataloni. Mālō. Ko e hili pē ʻa e fakameʻite ko eni, pea ʻe hoko mai leva ʻa Pea. Ko eni ʻoku fakahokohoko mai ko eni, pea hili pē ʻa Pea, pea hoko leva ʻa Nukuʻalofa. Ka ko ʻene hili pē fakameʻite ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē. Tā ko ē, Lomipeau pea mo e Fāʻonelua, mālō. Fakamālō atu ki he Fā ʻOnelua pea mo e Lomipeau ʻi he ʻomi ʻa e fakameʻite ko eni. Ko e fakahohaʻa ko ē ʻa ʻIsitokia ʻanenai, ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 1000. Pea naʻe foaki ia ki he ʻEiki Kātinali, pea ko e toe anga lelei pē ʻa e ʻEiki Kātinali ke fakafoki mai ʻa e 1000 ko ia ke tokoni pē ke langa ngāue ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e faingamālie ko eni teʻeki ke hoko mai ʻa Pea, holo pē hoʻo meʻa taʻahine pātaloni, pea fakamolemole pē fatongia, kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻofa ko eni ʻoku ou laveʻi pē ʻoku nau siʻi fakaongoongo kotoa mai mei he ngalu ʻea pea mo e ope. Ko e maʻimoa ʻa e taʻahine pātaloni, ko hono fakakātoa ko e 21,600. Ko e tauʻolunga ʻa e puleako ʻoku feʻunga kātoa ia pea mo e paʻanga ʻe 6,854. Ko e ngaahi fakahohaʻa ʻoku ou fai atu ki he ngaahi mataʻi fika, ʻoku ʻatā pē, ka ʻoku loto ha taha ke fakakakato ke fika kātoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maumau ai. Ko e Sāvolo mei he kalapu Mālisi, naʻa nau ʻomi ʻenau paʻanga cash ko e paʻanga ʻe 800. Pea ko e pledge 200 ʻe maʻu ia meia Noma Burke Taukapo, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 1000. Ko e ʻofa hono hoko, ko e Sāvolo ia ʻa e ongo mātuʻa ʻa e puleako, ʻa Fata Lutoviko Manu mo ʻEtuate Manu, ko e takisi ʻe 1985, kae ʻumaʻā Sitīveni Mānoa Manu. Kuo na siʻi tō tau ʻi he hala fononga, ʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē fatongia, ko e fakahohaʻa ʻoku fai atu, kuo laveʻi pē, kuo maau mai ʻa Pea. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau tokotaha ʻe lava mai ke ne fakahoko atu e fatongia. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu fatongia ʻo lolotonga he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Ka u hūfanga atu ʻi he tala naʻe kamata ʻaki e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Fatongia ko e fakatokangaʻi ange, ko e palokia Pea eni. ʻA e palokia ʻo e tama ko Lavaka, ka ko e Hau ʻo Tonga. Ko e kiʻi tekiteki kuo ʻomai he palokia ke mau kamata ʻaki, naʻe fai pē mei he ʻaho Tokonaki kuo ʻosi ʻi he Ngaluʻea, paʻanga ʻe 10,000, mau toe ʻoatu he ʻaho ni e paʻanga ʻe 10,000 ke kamata ʻaki, poupou atu ki he Taʻahine Pilinisesi, e fatongia ʻo e tama ko Lavaka. Neongo ʻoku teʻeki ke lava e fatongia ia ʻo e palokia, pea mo e kumi paʻanga, ka mau kei fakaʻokoʻoko atu he ope, ka ʻi he taimi tatau, ko e kamataʻanga eni e Sāvolo ʻa e tama ko Lavaka ʻi he ʻaho ni, leveleva malanga kau tau atu. Fakamālō atu. Pea ʻoku hangē pē ko ia kuo ongona, ko e paʻanga ʻe 10,000, palokia Pea. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e Sāvolo, ko e ʻofa meia Suliana, ko Faʻē Tākai, ko e paʻanga mo ia ʻe 1000. Mālō muʻa e foaki, pea mālō ʻa e ongoʻi ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Mālō. Ke tulou mo e tokaʻi paʻanga, kau lave ki he niu mākai, mo e hingano fihiʻanga e fakai, he ʻape koula ʻo puna ki langi. Ke tulou mo e tokaʻi paʻanga, kau lave ki he niu mākai, mo e hingano fihiʻanga e fakai, he ʻape koula ʻo puna ki langi. Fakamālō atu ki he Palokia Pea, pea naʻe autaki mai ke fakakakato ʻa e Sāvolo ʻa Suliana pea mo Faʻē Takai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000. Mālō e tokoni. Ko e lolotonga ko eni ʻoku teuteu mai ʻa e Palokia Kauvai, ka ʻoku fakahoko atu ʻa e ʻofa meia Maletino pea mo Joyce Mafi, ko e paʻanga ʻe 1000, ko e tokoni ki heʻena Sāvolo. Pea ʻoku pehē pē pea mo e fāmili ʻo Titie, Lātū Sātae, tānaki ʻene Sāvolo he Radiophone, naʻe 1000 ʻoku ʻalu hake fakakātoa ia ki he paʻanga ʻe 2000. Fakamālō atu e tokoni, pea mālō ʻa e ʻofa. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he houʻeiki kolisi tutuku, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku mou tokanga mai ke mou hokohoko, ka ko e ʻosi ko eni ʻe lava kotoa pē. Pea holo pē hoʻo meʻa taʻahine pataloni, pea fakamolemole pē fatongia, ko e Palokia Kauvai eni. ʻOku taki mai pē ia ʻe heʻenau pātele tauhi palokia, ko Pātele ʻAnaua Fīnau, pea mo e kotoa e kau kolisi tutuku ko eni mei Kauvai. Lolotonga e teuteu mai ʻa e Palokia Kauvai, naʻe maʻu ʻa e ʻofa meia Mother Teresa mo e kau tāupoʻou Kamelaite, ko e meʻaʻofa kia Pātele ʻEkuasi Manu, mo e kau Marist Fathers, ko e paʻanga ʻe 500. Mālō e tokoni pea mālō muʻa ʻa e ʻofa. ʻOku ou fakamālō atu ki he Palokia Kauvai, mālō muʻa ʻa e ʻofa pea mo e manatu melie ki he Kolisi ko ʻApifoʻou. ʻOku hoko mai holo pē hoʻo meʻa Taʻahine Pataloni, Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Ko e teuteu mai eni ʻa e Palokia Nukuʻalofa. Ka ko e Pasilika ʻo Sangato ʻAtonio Pātua. Ko e fakameʻite ko eni Taʻahine Pataloni, ko e okooko pē pea mo e lukuluku ʻa e kau kolisi tutuku, masiva pē. Ka ko e kau kolisi tutuku nau fai mateaki. Ko e tuʻunga ʻo e fakameʻite ʻo e Pasilika ʻo Sangato ʻAtonio Pātua, ko e Saame 126, veesi 5 pea mo e 6. Neongo ʻoku fai tangi pē ʻemau ngaahi fakaheka, ka te mau utu pē mo hiva fiefia. Ko e taimi te nau foki mai ai, ko e foki fiefia ʻo toʻo ʻene ʻū fua. Ko siʻono noʻo mo e vesa, ko e 103 e ngaahi Saame. Te mau fakafetaʻi pē homau ngaahi laumālie ki he Tamai ʻOtua, pea ʻikai ke ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fuli pē. Ko siʻono tekiteki, ko Kolose vahe 3 veesi 23. Ko e ngāue ʻa e kolisi tutuku ʻo e Pasilika ʻo Sangato ʻAtonio Pātua, ʻoku ʻikai ko ha ngāue maʻa e tangata, ka ko e ngāue maʻa e ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Ka ko hono mataʻifika ʻi māmani, ko e 304,462 sēniti ʻe 85. Ko e tekiteki mataʻifika ia mei he kotoa e palesiteni, mo e siʻi kau kolisi tutuku ʻo e ʻApifoʻou ʻo e Pasilika Sangato ʻAtonio Pātua, pea siʻi tānaki atu kimautolu mei he ngaahi kolisi tutuku ko e fakalahi ki ʻApifoʻou. Ko e mālō pē TJ, ko e maau pē, pea tā mai leva e fasi, mo e tekiteki, ko e 304,462 sēniti ʻe 85. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he tauhi palokia, Nailoni Mafi, pehē kia Soane, pea mo e toenga e kau kolisi tutuku ʻo e palokia Nukuʻalofa, ko homou taimi eni. Ko e ngaahi meʻaʻofa ʻoku foaki, mahino pē ko e fiefia, koeʻuhi he naʻa nau ako he Kolisi Sāmele, ko e fakamatala ia ʻo e kuohili, pea mo e Sangata Soane, pea ko ʻApifoʻou ia he ʻaho ni. Ka ʻoku foaki e ngaahi meʻaʻofa kātoa ko eni koeʻuhi ko e tauʻanga naʻe fai ʻe he Kolisi ʻApifoʻou, pea ʻoku nau aʻusia ai e ngaahi tuʻunga ko eni ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku tō atu, pea toe tōtō atu ʻa e mataʻifika ko eni ʻa e palokia Nukuʻalofa. Palokia Houma, teuteu mai, palokia Nukuʻalofa. Ko e ko ia, Houma Kelikao, ʻoku hoko mai ai pē. Hoko mai ʻa Nuʻusila. atu ki he Palōkia Houma, Palōkia Houma mou kātaki ʻo teuteu mai. Hili pē Palōkia Nukuʻalofa, ko Palōkia Houma leva ia. Ki tuʻa ʻo e Palōkia Houma, teuteu mai ki ai Palōkia Houmakelikao. Fakatokangaʻi ange pē ngaahi palōkia, ko kimoutolu ko ia ʻoku fakamuimui he ʻaho ni, ko moutolu te mou kamata ʻapongipongi. He te tau toe fetaulaki pē hena ʻapongipongi. Fakamālō atu ki he Palōkia Nukuʻalofa. Mālō muʻa e ʻofa. Pea mālō muʻa ʻa e manatu melie ki he Kolisi ko ʻApifoʻou. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoange kia Faiva ke ne fakahoko mai siʻonau fatongia. Mālō. Tulou mo e takafalu ʻo lotu ʻo e Taukaekapafau. ʻOku ne ʻafio mei Maʻananga ʻo fai hotau fakataulama. Tapu atu ki he lupe ʻoku ne kapapuna ʻi he loto palasi, he ko ʻeku fānau tama. Fakatapu atu ki he ʻEiki Kātinali. Fakatapu atu fatongia loto Tonga. ʻIkai fakalōloa faingamālie he houa ko eni. Tuku mai muʻa fatongia loto Tonga ke u hūfanga atu he meʻa ʻa e fakalakepā mo e polopolo ʻo e ʻaho. Pea u lupalei he vunga koto ʻo e kalia hifofua. He ko e kalia ia ʻo Haʻa Havea mei onoʻaho. Ka u hūfanga atu pē ia Sangato Petelo, ko e toutai tangata ia ʻo onoʻaho. ʻIsa, siʻi Kātinali ko e toutai tangata ia ʻo onopō. Tuku pē muʻa ke u kiʻi fiefia pea u fakameʻite atu hē mei he funga mohu he fā mo e Palōkia Houma he efiafi ko eni, ke fakahā ʻemau fiefia mo ʻemau ʻofa. Ko e kiʻi kukukuku ʻoku haʻu mo faingamālie he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi paʻanga pē 30,000. ʻI ai mo hono fakananivi, ko e takisi ʻo ʻApifoʻou he 2020, ko Marian Mafi. Pea naʻe toe matāpule lahi. Ko e fānau tama ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi mei Funga Mahofa. Ko ʻene kiʻi sāvolo naʻe ʻomai, ko e paʻanga ʻe 2,000. Toe tānaki atu ki ai mo e fāmili Salt. Te nau folau nautolu he efiafi ni ki ʻAmelika. Mo ʻenau ʻofa ko ʻenau sāvolo, paʻanga ʻe 2,000, toki tānaki e sekelitali mo e meʻa ʻofa kātoa, mo e kiʻi meʻa ko ē te u kiʻi tāfisi pē he fatongia loto Tonga he efiafi ko eni. Leveleva lea kau tau atu. Fakamālō atu, faingamālie, pea mo e funga mohu ʻe fā, ʻoku ou laveʻi atu, taimi ni ko Luolua Vaea, ʻoku ne siʻi meʻa ʻi loto, pea fakafetaʻi muʻa, kae ʻumaʻā e ongo taʻahine Tāpoʻou, pea mo e siʻi kotoa ʻo e kau kolisi tutuku mei Houma, ko e maau pē TJ, pea fakahoko mai leva ʻa e fasi. Ko e hili ʻa Houma, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki Houmakelikao, ke mou teuteu mai. Lolotonga ʻa e talitali ki he TJ, ko e ʻofa meia Titie Lātū Halavao, Sosefo Vailea, mo Savelio Havili, Soane Patita Katevake, ko e paʻanga ʻe 200. Ko e Palōkia Hihifo, 25,000. Mālō, mālō e ʻofa. Fakamālō atu Taʻahine Luolua Vaea, kae ʻumaʻā ʻa e Palokia Houma. Ko e faingamālie ko eni, te u ʻoange kia Lady Pasemata V. Taunisila, ke ne fakahoko atu ʻenau ʻofa. Mālō ʻaupito Papa, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he talamalu e fonua mo e fakatapu kuo aofaki. Fakatapu atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni. Ko e Sāvolo ʻe 20 ʻa e toʻu ako ʻo e 1969, 1970, 1971, ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ʻi Tonga ni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 20,000. Fakamālō atu kia Lady Pasemata V. Taunisila, ko e toʻu ako ko eni ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai ʻa Vaiʻufia Afeaki Takau, ko ʻAkanete Tupou. Pea ʻoku ʻi ai pea mo Soane Patita, Vakauta Fefine Laitia Fifita, pea mo Viliami Falekaono, ko Peni Lefai. ʻOku ʻi heni pea mo Faiva, pea mo Molini Salt. ʻOku ou kole atu heni pea mo Mema Lātū, ko e siʻi kau toʻu ako eni Taʻahine Pātaloni, ko e toʻu ako fai mateaki eni, ko e toʻu ako moʻui ʻapasia, moʻui foaki, ʻi he meʻa kotokotoa pē. Pea ko e finemotuʻa fakahohaʻa Taʻahine, ʻoku ou kau mo au ki he 69, 70, 71. Ko e kole ki he DJ, ʻoku lava mai foki mo John Folau mei ʻAmelika hangē ko Molini. ʻOku ou kole pē DJ, ka ʻoku maʻu heni ʻa e himi 114, pea taaʻi mai ʻisa. Ko e anga pē ʻaho ko eni, taaʻi mai ki he foʻi fasi feʻunga mo kinautolu ʻo e 69, 70, 71. Mālō. ʻA ia ko ʻenau ʻofa feʻunga mo e paʻanga ʻe 20,000. Ko kimoutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ko e siʻi toʻu ako eni ko eni DJ. Tā mai pē ha faʻahinga fasi pe ko e I Can See in the Tree, pe ko e faʻahinga fasi pē ʻo feʻunga pē mo kinautolu. Ko siʻonau tekiteki feʻunga mo e paʻanga ʻe 20,000. Fakamālō atu Lady Pasemata V. Taunisila, kae ʻumaʻā Viliami Falekaono, kau fefine mo e kau tangata, ʻa e siʻi ʻofa. Tau hoko mai ki he palokia foʻou taha, ka ko Houma Kelikao. Ko siʻi Sēsū ko e Tuʻi. ʻOku nau ʻomi ʻa e ʻofa ko e paʻanga ʻe 10,000. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tānaki mai ko e paʻanga ʻe 1,000 mei he matāpule lahi ʻo Feʻao mo e Lotu ʻo e taʻu 2021. Ko Sebastian Misinale Tonga, ko e mokopuna ʻo Hanisi pea mo Siulolo Misinale. Kuo holo, kuo tō ʻi he hala fononga ʻa Hanisi Misinale, ko siʻi toʻu ako ʻe 1966. Tānaki mai ia ki heʻenau ʻofa ko eni, ka ʻoku ou tuku ange ke fakahoko mai ʻa ʻenau ʻofa. Mālō. Kole fakamolemole atu, fatongia loto Tonga. Tuʻunga e ʻapiʻapi ʻa e taimi, ke hūfanga pē muʻa he ngaahi fakatapu kuo fakatoka pē muʻa. Ka tā moʻoku ke u tongia e fatongia e efiafi ko eni. Fakafetaʻi, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻOtua. Hono fakatolonga ʻoku fai ki he tulutulu mafua. Tulutulu mafua tefito ʻo Haʻa Takaua. Kae tafe mei ai e monū ʻoku ne meʻa heni he efiafi ko eni mo kitautolu he ʻaho fakakoloa ko eni. Fatongia e loto Tonga. Patapata. Pea fakaʻofoʻofa e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke u loto ke tuku noaʻi. Ko e hoko e fau mo e fau. ʻAho naʻe oloolo. Ko e ʻaho naʻe teuteuʻi. Ko e ʻaho naʻe fakafōtunga ke lelei ange ko e ʻaho ko eni. Ko e palokia Kristo ko e Tuʻi. Hangē ko e meʻa ʻe fakatau e ngāue he efiafi ko eni, ko e palokia foʻou eni. ʻOku mau kei hapa holo e feituʻu ke fakakakato mo e aʻusia ange ʻa e tāpuaki kiate kimautolu. ʻOku ou lau ko e koloa. Ko homau taki, Pātele Tauhi, kei siʻisiʻi pē, ka ko e pakikiʻi pē. ʻOku ʻi ai e kau hiva usu homau Siasi Tonga ʻe taha. Ko e nota māʻolunga taha ʻi he hiva usu mo e uiui kelesi ko ia, fiu kumi e kau miusika ʻi māmani pe ko e ʻokativi fē ia. Mau toʻo mai e kau hiva ko ia ke mau foki ai ʻo liu mai e liu hono ua. Ko e hā e nota māʻolunga taha te mau fotu mai mo ia ke fakafōtunga ʻaki ʻo e fakaʻamu ʻoku fai he ʻaho ko eni. Ko e tekiteki, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e fakahoko ngāue, ko e 11,000, leveleva e malanga ko tau atu. Fakamālō atu ki he palokia foʻou ʻi Sēsū ko e Tuʻi, ko e tekiteki, ko e 11,000. Ko e lolotonga e talitali, feʻunga e ʻofa ʻa e palokia Kauvai mo e paʻanga ʻe 106,248. Fakamālō atu Pātele ʻAnaua Fīnau, pea mo e kotoa e kāingalotu ka ko e kau kolisi tutuku ʻo ʻApifoʻou. Mo e ʻofa, ko e 106,248. Lolotonga ʻetau talitali TJ, ʻoku ʻi ai mo e ʻofa naʻe aʻutaki mai ʻo e ex-student ʻo e 1993 ki he 1998, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,000. ʻI ai mo e Sāvolo ʻe 1980, ko Angi Pulotu Pāunga, Sea ʻAnavete, Tautala Maʻafu, Sekelitali Fīnau Tonga, mo ʻAniteila Toia, mo Moseniolo ʻUtoviko Fīnau, mo Filo ʻAkauʻola, feʻunga kātoa hoʻomou ʻofa mo e paʻanga ʻe 2,000. TJ, ko e siʻi maau pē, pea fakamolemole, holo pē hoʻo meʻa taʻahine, pea fakamolemole atu fatongia. Ko e ngaahi ʻaho e poupou, ko ena, ko e fasi ena, palokia Sēsū ko e Tuʻi. Mālō, pasi mai kolisi foʻou, ʻo ia, mālie, mālie. Fakamālō atu ki he Palōkia ʻo Sēsū ko e Tuʻi ʻa Houmakelikao Kao. Naʻe feʻunga ʻa e ʻofa naʻa mou tuku mai, pea mo e 11,000. ʻOku ʻi ai pea mo e tauʻolunga ko ē ʻa e tokoni pule, ʻa e tokoni palesiteni ka ko e puleako, 6,854. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e pledge heni, ko e ako tutuku ia ʻa e Tonga High School. Meia Melaia Tuʻipulotu, ko siʻene ʻofa mai ki he finemotuʻa fakahohaʻa ko eni. ʻA e feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,000. Fakamālō atu ki he kau Kolisi Tutuku Tonga High School Faʻimata, ʻa e ʻofa ko eni, ʻe toki aʻutaki mai he ʻaho Mōnite, ka ko e ʻofa pea mo e tokoni ia. Ko ia ʻoku teuteu mai ʻa Nuʻusila. Pea ka hili ʻa Nuʻusila, ʻe hoko mai ʻa e 1974, pea hoko mai leva e kiʻi fakameʻite ʻa Peta Tausinga. Pea toki hoko ʻa ʻAositelēlia, pea tau fakaʻosi leva ki Maʻufanga. Ko Houma, feʻunga kotoa, Palokia Houma, ka paʻanga ʻe 34,500. Mālō muʻa e ʻofa, pea mālō ʻa e tokoni. Ko e faingamālie ko eni te u ʻoange ia ke fakahoko atu honau fatongia, mālō. Fatongia lototonga. Kole ke u fakatulou atu mo Pangai. ʻAtā mo e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fakameʻite tuʻa ko eni. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu naʻe aofaki ʻi he kamataʻanga e kātoanga fakameʻite ʻaho ko eni. Holo pē meʻa e Taʻahine Pilinisesi Fakafalangilangi, mo e tangataʻeiki Kātinali, kātaki ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ni. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni, ko e fakameʻite ia mei he kāinga Kolisi Tutuku. Nau fakapaea ʻi he motu ʻo e Kongaʻao Lōloa ʻi Aotearoa. Ka ki ha meʻa moʻua, ko mau moʻua ki he ʻapi ni ko e ʻofa pē. Pea ʻoku mau lele mai pē, ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu ko e ʻofa pē. Ko e ʻomai pē ke fakafofonga atu ʻa e tangataʻeiki pātele tauhi e kāinga Katolika Tonga ʻi he Taiosisi ʻo ʻAokalani pea mo Hamilton, Pātele Soane Vahe. Kae ʻumaʻā hono tokoni Pāteline Falaumoeloa, ʻikai ke ngalo ʻa Pātele Soane Falemaka. Kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki pātele ʻoku nau fakakaungātāmaki ʻi he ngāue ʻa e lotu ʻi he ngaahi taiosisi kehe ʻi he motu ko eni ko Nuʻusila. Pātele Maliu ʻOtutaha, Pātele ʻAkuila Taliaʻuli, Pātele Uili ʻUvea, pea mo Pātele Vincent ʻOnesi. Ka ki ha meʻa moʻua, ko e loto pē, fakafofongaʻi atu pē Palesiteni Kolisi Tutuku ʻAokalani pea mo Hamilton, Lita Foliaki, kae ʻumaʻā e toenga e kau ako tutuku, Sangata Malia, Sangata Soane, pea mo ʻApifoʻou, nau fakapaea ʻi Nuʻusila. Ke fakahoko atu e kiʻi fakameʻite ko eni, ke tokoni atu ki he langa ngāue ʻoku fakahoko ʻo hangē mei Tonga ni. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Ko e tekiteki, ko e kiʻi peni kapa pē ua. Fai pē ʻofa mo e manatu, ko e foaki eni ʻa e uitou, ʻi heʻene hā ʻi he ongoongolelei. Pea ko e fasi ko eni, ko e fasi e kau uitou kotoa pē. Ko e tau tālunga eni e kau uitou, ko e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ʻoku lele mui mai he kiʻi fakameʻite, ko e kau uitou kotoa. Ko koe pē ʻoku uitou, ko hotau taimi eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he kau Kolisi Tutuku mei Nuʻusila. Fakamālō atu ʻa e ʻofa, pea mālō muʻa ʻa e foaki. Ko e matāpule lahi eni, ko Lose Tausinga, ʻi he fakafofongaʻi mai ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku mei Aotearoa. ʻOku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai mei he ope, pea mālō e manatu ʻofa ki Nuʻusila. Mālō. Mo e ngaahi kakala fua pē. Kae fakamaʻunga atu hē ʻete talavē. ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Mo e ngaahi kakala fua pē. Ke fakamaʻunga atu ē, te talave. Ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻiloʻi he foʻi kolope. Fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku ʻo Nuʻusila. Mālō muʻa e ʻofa kau ʻoange e faingamālie ko eni kia Vaiʻufia Takau ke ne fakahoko atu ʻa e ʻofa. Mālō ʻaupito Papa. ʻOku ou fie fakahoko atu ʻa e ʻofa ko eni mei he ʻIkale ʻi hoku fatongia ko e tauhi au ʻo e chapel, pe ko e kapela Our Lady of Sorrow ʻi Sangata Malia. Ko e chapel ko eni naʻe upgrade ia hili ʻa e afā ʻe he hoa ʻo makasini paini Russ, ʻo lava ai ke ngāueʻaki ʻe he kolisi ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻo lele atu ai. Pea ʻoku loto pē ʻa Semisi Russ ke fakamanatu ʻa hono hoa, ko makasini paini Russ, ko e head girl ia ʻe 1974 mo e 75, ko e fuofua kamata ia ʻa e Form 6 ʻa ʻApifoʻou. pea ko e tax ia ʻo e ʻapiako ʻApifoʻou ʻi he 1975. ʻOku loto ʻa Misi ke fakamanatu ʻaki ʻa Makasini Paini ʻa e paʻanga ʻe 1000. Hili ia ʻene upgrade ʻa e Chapel ʻo Our Lady of Sorrows ʻaki ʻa e laumano. Ne kei ʻofa pē pea mo e ngaahi scholarship ʻi he taʻu kotoa feʻunga mo e 5000. Mālō Misi e ʻofa. Fakamālō atu ki he ope kia Semisi Ross. Mālō muʻa e siʻi manatu ki faʻitoka. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fakahoko atu ʻaki ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia moʻoni. ʻOange ʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Pea fakamolemole holo pē ho meʻa taʻahine pataloni. Kae ʻoange muʻa ʻa e faingamālie ko eni kia Tupou Kautoke ke ne fakahoko atu ʻa ʻenau ʻofa. Mālō. Mālō. ʻOku ou fakatulou atu he ngaahi fakatapu kuo tau situʻa mei ai, kae hao atu e taʻu 1974. 1974, ne fai e kiʻi kohikohi ʻaneafi pē ki he ʻaho ni. Mou fanongo mai 1974, ʻoku kau heni e kau pātele ʻe toko tolu. Pātele ʻe Menisilito Tupou, Pātele ʻAnaua Pinau, pea mo Pātele Lutoviko Hifo Manu. ʻOku ʻi ai mo e kau tāupoʻou ko Sister Sesimani Tōpui ʻi he Kamelaite, ko Sister Tina Vaeatangitau, mo Sister Monika Moʻale. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau kiʻi minisitā, pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau kau toketā, mo e kau loea, mo e kiʻi fakamaau. Ko e ʻuhinga pē taʻahine fiefia he ʻaho ko eni ʻoku siʻisiʻi, ka ko e fakalea atu pē 74, mou tātānaki ki he huufi, kae kamata ki Savolo ko eni. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e kiʻi, ʻa e ʻofa mai mei ʻAmelika, Sisoloni Tātola Veikoso, ko e paʻanga ʻe 2000, pea pehē foki kia Soane Tuita, ko e paʻanga 1000. ʻOfa mai mei ʻAositelēlia, Limapō Hopoate, Lūsia Kiteau, kae ʻumaʻā foki ʻa Kalesita Tavite Harrison. Pea pehē foki kia kimautolu ko eni ʻoku fetāʻutuʻi atu ʻi Tonga ni, fakataha pea mo ʻIpolito Lasalo, naʻa ne ʻosi tupangi ʻe ia homau fakamanatu ʻi he ʻaho mē ʻa e fakamanatu ʻi he uiui sēniti ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e ʻofa kuo mau tānaki, ko e paʻanga ʻe 7000. Ko e Savolo ē ʻe toʻu ako, mou toki fakakakato mai ke tau aʻu ʻo mano. Tā ko e ʻaho ni ʻoku tau talanoa mano pē kitautolu. Ko ia fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, tuʻa ʻofa atu. Pea ʻoku ou kole ke taʻe mai pē ha foʻi fasi Pātele Lutoviko, ʻAnaua ko fē koe, ko e taimi eni. Fakamālō atu ki he siʻi toʻu ako ʻo e 1974, ko e laumālie ʻoku fiemaʻu, kuo mou lea ʻi he 10000, pea ʻoku ou kole atu ke mou fakapapauʻi, te mou 10000 pē ʻikai ke tau mātuku mei heni. Ko e ngaahi nāunau ia ʻo e ʻaho ko eni, ko e maau pē DJ, pea tuku mai, pea naʻe ʻi ai mo e tokoni meia Kalesita Tavite Kaitapu kia Pātele ʻAnaua Fīnau, Tupou Kautoke, Luseane Fatai, e toʻu ako e 1974 pē. Holo pē ho meʻa taʻahine, ʻoku ou laveʻi hifo, ʻoku toe pē ʻa e kiʻi fakameʻite ʻe tolu. Ka ko hai te ne hanga ʻo lau ho taimi ʻa e feituʻu na, ka ke kei meʻa pē mo e ʻEiki Kātinali, ke fakakakato siʻi feinga ko eni. Lolotonga ʻetau talitali ki he 1974, naʻe feʻunga ʻa e tauʻolunga ʻa e palokia Nukuʻalofa, pea mo e 345,896 sēniti ʻe 85. Ka kuo hanga ʻe Soane Patita Junior, ʻoku ne siʻi fokoutua pē mei Lolomale, ne fakakakato mai paʻanga ʻe 103 sēniti ʻe 15 ke ʻalu hake palokia Nukuʻalofa, 346,000. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu homau nima taʻahine pataloni. Ka ko e kaka pē ʻa e kiʻi ʻunga, he ko e Tonga pē moʻunga ki he loto. Pea ko e ʻaho ia ko eni, ʻoku ʻikai ke mau toe lau ha meʻa. Fakaongoongo atu pē ki he tōʻonga ako ʻe 1974, ko e maau pē pea mou lava mai ki loto. Mālō e ʻofa, mālō e foaki. Siʻi fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni, ʻoku ou fakamolemole pē muʻa, kae ui atu muʻa ʻa e ngaahi ʻofa ko eni kuo aʻutaki mai. Ko e Sāvolo, pea mo e tokoni ʻa e ngaahi mokopuna ʻo Kama, ʻe toki hoko ia ki Maʻufanga ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e ʻofa eni mei he Palokia Maʻufanga, ka ko e Sāvolo ʻo e tax ʻo e 2017, ko Malia Susana Tonga, Paulo Tonga mo Fīnau Tonga mo e fānau, ko Sesilia, Siaosi, Lesieli Tonga, Diang, Fineasi Tonga, ʻAtelaite Pei, ko e paʻanga ʻe 1000, ko e mālō hoʻomou ʻofa ko ia kuo aʻutaki mai. ʻI ai pea mo e Sāvolo ʻa Kesomi Bloomfield Siale, naʻe tax ʻa Lausiʻi Siale, pea mo ʻAivi Siale, naʻe head girl ʻi he 1972, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. DJ ko e maau pē, pea tā mai e fasi, ʻa e taimi tatau ʻoku ou kei fakalea atu. Ko e Sāvolo ko eni ʻa Pātele Saniele Fīnau mo Sekola Fīnau, ko e ongo fakatukutuku, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2000. Ko e maau pē DJ, pea fakahoko mai. Ko e kole kia Fetuʻu ke kātaki ʻo fakahoko mai e Palokia Hihifo. Mālō ʻaupito. ʻOku ou hūfanga he tala fakatapu kotoa pē kuo siʻi aofaki ʻi he holo ni. ʻOatu fakatapu ki he taʻataʻa tapu ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu fakatapu heni ki he pataloni, Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOatu fakatapu ki he ʻEiki ʻEpikopō, Soane Patita Katinali Mafi. Ki he fatongia ʻo Lototonga, tuku mai muʻa haku faingamālie, he ko e taimi eni ʻo Palokia Hihifo. ʻOku ou tuʻu he ʻaho ni, fatongia ʻo Lototonga, ke u fakafofongaʻi atu ʻa siʻi kau pātele, ʻa e kau tāupoʻou ʻi he Kolisi Tutuku ʻo ʻApifoʻou, kuo nau fua ʻa e fatongia ʻo e lotu ʻi ʻotu muli, pea pehē ki Tonga ni. ʻI he Chancellor ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ka ko e tauhi palokia, ʻe Palokia Hihifo, Father Mateo Kivalo. ʻOku ʻi ai e pehē kia Pātele Kuasi Manu, ko Pātele Lutoviko Manu, Pātele Felisiano Fatu, Pātele Lopeti Manu, Pātele Pauli Tonga Taʻai, Pātele Vaioleti Tuiʻone, Pātele Palenapa Tāvō. ʻOku pehē kia Pātele ʻAliki Langi. ʻOku pehē kia Pātele Christopher Hifo. ʻOku pehē kia Pātele ʻEpeli Manisela. ʻOku pehē ki he Tīkoni Soane Vaka. ʻOku pehē ki he Seminālio Kulifa Hiua. Fatongia lototonga ʻo e siʻi kau tāupoʻou, ʻa Sevāniti Kilea Tāvō, ʻo Sister ʻAnapela Mula, Sister Helen Mula, Sevāniti Pātelisia Vaivelatu, Sister Sulien Santos, ʻoku pehē ki he kau tāupoʻou ʻi Kamelaite, pehē kia Sister ʻIlaisaane Pōfaiva, Sister Loloahi Misimoa, pea pehē kia Felise Tāvō. Fatongia Tuʻi Tonga, ʻoku fakafofongaʻi atu ʻa e siʻi Kolisi Tutuku ʻo e Palokia Hihifo, ko ʻenau tekiteki, tuku atu ke fai ʻaki e fatongia ʻi he falelotu Sangati Sosefo, ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 25,000. Kole eni ke ka meʻa ke tā mai e fasi. Tā mai e fasi ʻo Hihifo, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Palokia Hihifo ia mo e ʻofa kuo foaki, ka ko e ngaahi vāhenga hahake, Hihifo kae ʻumaʻā e ngaahi vāhenga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Tau fakaofiofi atu pē ki he tuku mahalo. Fakamālō atu ki he Palokia Hihifo. Ko e ʻofa mei he Palokia Sēsū ko e Tuʻi, 1177. Ko e ʻofa mei he Palokia Pea, ko e 12,400. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻofa, ko e paʻanga ʻe 1,000, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 73 meia Stan Mohenoa, ko e ʻofa ia mei he makapuna, ko Sean, ko Kaufoʻou, ko ʻIsapela, ko Puloka, pea mo Pālavilala Tapueluelu, ko e mālō muʻa ʻa e ʻofa, pea mālō ʻa e tokoni. Ko e Palokia Houma, ko e 35,000. Ko e siʻi toʻu ako ko eni 1974, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 5,000. Pea hangē ko e ʻofa meia Kalesita Tavite Kaitapu, ko e paʻanga ʻe 2,000 ko e toʻu ako ʻe 1974. Pea ko ia ai, naʻa tau fanongo pē ki he toʻu ako 74, toe hoʻomou 5,000 ke mou fakakakato ʻa e 10,000. Ka ko e tuʻu he taimi ni, feʻunga mo e paʻanga kātoa ʻe 7,000, toe hoʻomou paʻanga ʻe 3,000. ʻOku ʻi ai pea mo e Sāvolo meia Vei Silimani Funaki, ko e Kolisi Tutuku ʻo e 2020 ki he 2022, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 1000. Ko e siʻi fetaki nima ʻo e 89 ʻo e chapter Tonga, ʻoku ou fakaʻamu pē holo hoʻo meʻa taʻahine pātaloni, kae fakahohaʻa atu he ʻoku nau tokanga mai ke ui atu, feʻunga ʻenau ʻofa, pea mo e paʻanga ʻe 10,000. Timote Hōlani ko e palesiteni, Mekinōlia Fetuʻu, Tuituiohu Sili, Sosefo Tangitau, ʻAtonio Kama, ʻIeni Tolo Penitani, Patrick Fakaʻosi, ʻAfa Lātū, ʻApai Moala, Temisiani Nemani, Simione Vaiangina, Anthony Shakarani, ʻEtuate Jennings, Sione Holi, Kateti Nginingini, Naua Taulua, Lisita Uaisele Lātū, Kasanita Hōlani, Mele Saini Lātū, Makalita Pouhila Faluku, Tuituʻu Hiliate Vea, ʻAtelaite Penitani Vake, Moana Fakavā Kioa, Mana Poʻulimanu, Vaopule Kaufusi Fetuʻaho, Falaulā Lātū Vaea, Tokaʻone Fotuʻaika, ʻOfa Perth ʻAmone, Losalea Angiangi, mo ʻAna Vaiangina. Ko e kotoa ia. Pea fakamolemole pē taʻahine hoʻo meʻa, ʻoku fiemaʻu pē ke siʻi ongona atu ʻenau feʻunga kinautolu mo e paʻanga ʻe 10,000. Ko e siʻi fakamanatu ʻo Felela Pita. Ko e manatu kuo ne siʻi pekia, ka naʻe ngāue mālohi mo ʻofaʻi ʻa e ʻapiako ko ʻApifoʻou, ko ʻene sāvolo ena, ko e paʻanga ʻe 1000 ki he tanupou. ʻI ai mo e sāvolo, ko e ʻofa ʻa e Kolisi Tutuku Volenitia mei Melipoane, ko Siʻivea ʻUnaloto Lolohea, pea mo Fonomanu Lolohea, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2000. Siʻi mālō ʻa e ʻofa, pea mālō ʻa e tokoni. Pea mo e ʻofa ko eni, ko e paʻanga ʻe 1000 meia Petelo, Katalina Pāsoni, Viliami Tuitupou, Sosefo Kivalu Pāsoni, ʻImanuela Paku Tausinga Pāsoni. Feʻunga mo e 1000 ka ʻoku ou ʻi heni pē, ʻoku ou tui pē ʻoku ou laveʻi, ʻoku maau mai ʻa ʻenau fakameʻite. Ko e tauʻolunga eni ʻa Peta Tausinga. Fakatulou atu, ko e fakamanatu ʻo siʻi ongo mātuʻa, ko ʻAna Lose Ras Tausinga, pea mo Toketā ʻImanuele Paku Tausinga, kuo na siʻi tō tau ʻi he hala fononga ʻo e moʻui mei taimi ki ʻitāniti. Ko e siʻi tekiteki ʻoku fakaava ʻaki ʻa e ʻofa ko eni, ko e paʻanga ʻe 2000, tānaki mo ʻenau sāvolo 3000, ʻalu hake kotoa ia ʻo paʻanga ʻe 5000. Ko e fānau, ko Peta pea mo David Kennedy, Lina mo Petelo Pāsoni, Sione pea mo siʻi Nasaleti Tausinga, kae ʻumaʻā Pesio pea mo Penisimani Lakalaka, ko e ʻofa, ko e paʻanga ʻe 5000. Ko e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga, ko siʻi matāpule lahi pē ia, ko Lose Tausinga Ras. Ko ʻene ʻosi pē ko eni, pea u siʻi kole atu muʻa ki he palokia Maʻufanga, ko moutolu te mou hanga fakaʻosi. Pea mālō fatongia ʻo lototonga ʻo e faingamālie TJ, ko e maau pē, pea kātaki ʻo fakahoko mai, ko e kotoa e ʻofa ʻa e fānau mo e ngaahi mokopuna, kia ʻAna Lose Ras Tausinga, ko Toketā ʻImanuele Paku Tausinga, feʻunga kotoa mo e paʻanga ʻe 5000. Pasipasi mai Kolisi Lotolotonga, pea ʻoku hangē ko e lau, ko e ʻofa mo e manatu melie ki he Kolisi ko ʻApifoʻou. Mālō TJ, ko e hili pē ko eni pea fakaʻosi mai leva e palokia Maʻufanga. ʻA e kātoanga maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku hangē ko e lau, ko hai te ne lau ʻa ʻetau foaki lau ko e masiva, ki he ʻofa ʻa e Tamai ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu. ʻOku ou kole pē fānau ako, ko e anga pē ia ʻo e natula e ʻaho ko eni, ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ʻoku feingaʻi he technician ke tonu e fasi, ko ena, fakafetaʻi, mālie, mālie. Kole fakamolemole atu ki he fāmili ko eni, mālō. Ko e anga pē ia e ʻaho ko eni, Punou, pea kātaki Nasa, ke siʻi hui mai ʻa e pale. Kau kole ange muʻa ki he faʻē ko eni ke ne fakahoko atu ʻa e kiʻi fakameʻite ko eni, ko ʻetau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, ko e palokia mo e kāinga Maʻufanga. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ne muʻaki he kātoanga fiefia ko eni. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, ka ko e pataloni ʻo e Ako Katolika ʻa Tonga. Fakamolemole pē. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai, ko e tauʻolunga ia ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Maʻufanga. Pea kuo fiefia ʻa e kōmiti ke ʻoange ke fai ʻe he fanga mokopuna ʻo Kama ʻa e fakameʻite ko eni. Ko ia ai, ko Sāvolo, pea mo e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3000. Mālō. Fakamālō atu ki he ngaahi mokopuna ʻo Kama. Ko e 3000 ko eni, ʻe toki tānaki fakamāʻopoʻopo mai mo e kotoa kotoa ʻo e foaki ʻa Maʻufanga. Fakamālō atu e foaki, pea fakamālō atu ʻa e ongoʻi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e Sāvolo ʻa Kama, fānau mo e ngaahi mokopuna, feʻunga kotoa pea mo e paʻanga ʻe 3000. Ko e maau pē TJ, pea kātaki ʻo tā mai ʻa hono fasi. Teuteu, Punou. Mālō. fakamālō atu. Pea ko e ʻofa mei he palokia Hihifo, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 25,344. Ko e siʻi tō ako ʻe 1993 ki he 1998, naʻe feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 1,500. Holo pē hoʻo meʻa taʻahine ʻeiki pataloni, ka ko e aʻutaki mai pea mo e kiʻi ʻofa ko ē mo e fakalea ko eni, ko e fakatotoe pē ʻo e kiʻi Kolisi Tutuku Sangata Malia ʻe 1964, 65, naʻa nau tokanga kinautolu ki he fusi mate loi, ka ʻikai tokanga ki he lēsoni, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e tokoni ia ki he fakameʻite ko eni ʻa e palokia Maʻufanga. Ko e kotoa ia ʻo e ngaahi fakameʻite, pea ʻoku ou kole atu ke fakamolemole, ka tau hoko atu pē kitautolu lolotonga ʻa hono fakamāʻopoʻopo mai ʻe he kau sikalaipe ʻa e ola kotoa e foaki ʻofa e ʻaho ko eni, ʻoku ou laveʻi hifo, ko e fakaʻosi pē, ko e aofangatuku, pea mo e tāpuaki fakaʻosi ʻe ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi. Ka ʻoku ou fakatulou atu taʻahine pataloni, ka ʻoku ou kole pē muʻa ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e kau sikalaipe, kae tā mai pē muʻa ha kiʻi fasi miniti nounou pē, kae fakaʻamu kae toki hoko ki he aofangatuku. Mālō TJ. He meʻa pē muʻa ka faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, Mālō TJ. ʻOku ou kole pē ke u fakahoko atu, ko e kotoa ʻo e toʻu ako ʻo e 1974, 5,145. Ko e ʻofa pea mei Nuʻusila, ko e 241,842. Pea mo e ʻofa meia Pātele Valu Siua, ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,000. Ko e kotoa ia ʻo e siʻi fakahohaʻa atu ko eni mei he ngaahi kohikohi kotoa ʻoku ʻomai he kau sikalaipe ke ʻomai. ʻOku ʻi ai pē ʻetau fika, neongo ʻoku tau aʻu mai ki he tōmui e ʻaho fakakoloa ko eni, ko e 7723803. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi telefoni. Ko e ʻofa ʻa ʻEua, siʻi telefoni mai ʻEua fakamanatu mai, ʻofa atu ki he funga fonua, heʻikai ke ngalo. Feʻunga hoʻomou ʻofa naʻe foaki mai ʻi he 2023, pea mo e paʻanga ʻe taha kilu fā mano. Kātokātoa pē ʻa e ngaahi siasi, kau houʻeiki kolisi tutuku mei he funga fonua, hoʻomou ʻofa naʻe foaki mai, feʻunga pea mo e taha kilu fā mano. Ko ia ʻoku loto houngaʻia moʻoni moʻoni ʻa e siʻi kōmiti ngāue ko eni ki hono fakamālōʻia kimoutolu, pea mo e foaki ʻoku lolotonga fakavavevave ʻa e kau sikalaipe. Tai mai pē muʻa TJ ha kiʻi fasi pē ke kiʻi tukutuku atu kitautolu, he kuo tau mei aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea mo kimoutolu kotoa pē, mou siʻi meʻa mai he ope, fakamālō atu muʻa kiate kimoutolu ʻa e foaki, pea mo e ngaahi fakalea kotoa pē, ko e ngaahi folanima kuo mou foaki he ʻaho ko eni, ʻoku hoko ia ko e fakakoloa ki he siʻi teuaki ʻo e langa ʻo e kapela ko eni ʻo Sangato Sosefo. Ko ia, ko e telefoni ko eni kuo aʻutaki mai meia Lēsina Tonga pea mo Ane Tonga, ko e feʻunga e ʻofa mo e paʻanga ʻe 1,000. ʻOku ʻalu hake pē ʻa e siʻi kolisi tutuku ʻo e 1974 ki he 8,145. Toe pē hoʻomou kiʻi laka siʻi pea mou aʻusia hoʻomou fakaʻamu ko e 10,000. 8,145. Ko eni ʻoku ou ongona, ko ʻapongipongi ʻe fakakakato ki ai, pea te u toe fakahoko atu pē ke mou 10,000. Ka ko e ʻaho ni, ko hoʻomou ʻofa, ko e feʻunga mo e paʻanga ʻe 8,145. Siʻi fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni, mou tā mai ʻa e sīpinga lelei ki he toenga ʻo e ngaahi toʻu ako ʻoku mou siʻi fanongo mai, ko ʻapongipongi ko siʻetau ʻaho fakaʻosi ia fakataha pea mo e Kolisi Lolotonga. Ka ʻi ai haʻamou manatu ʻofa ki ʻApifoʻou, ʻikai ke taʻofi, ko e fika, ko e 7723803. 7723803. Ko ia, ko e anga ia ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻo e aʻutaki mai ko eni. Pea fakamālō atu ki he taʻahine pataloni ʻi hoʻo kei meʻa pē mo e fakaʻatuʻi mai kimautolu. ʻOku ou siʻi laveʻi atu ko siʻi toʻu ako 93, 98, ko siʻi toʻu ako eni ʻe taha, ko e 1500. Naʻá ku siʻi ui atu pē ʻanenai, 93, 98, ko e 1500. ʻOku toe ʻi ai ha toʻu ako, ka ʻikai, ʻoku ou kole atu mou toe lukuluku pē, ke mou toe haʻu pē ʻapongipongi. Naʻa ko hoʻo aʻu mai, ko e tangaisima ia, pea mo ha faʻo, pe ko ha siʻa laʻikapa, pe ko e hā pē ha nāunau ʻe siʻi fakakakato ʻaki he teuaki langa ʻo e falelotu ka ko e Kapela ʻo Sangato Sosefo. Ko ia, ko eni ʻoku aʻutaki mai ʻa e ʻofa mei Likuʻalofa, ko Likuʻalofa ʻoku tuʻu ia ʻi Tofoa ʻo hanga ki he falemahaki Vaiola. Ko e tokoni naʻe ʻosi mei Sāmele ʻi he 1980, ʻa ia naʻe kamata ʻi ko ē ʻa ʻApifoʻou, ko siʻi toʻu eni ʻo Polotu Paunga, feʻunga ʻa e ʻofa mo e paʻanga ʻe 1000. Tā ko e taʻahine ʻoku siʻi kei moʻui pē laini, neongo naʻe ʻikai ke tatangi, ka ʻoku kau ia he ngaahi signal ko ē ʻo e silent number pē. Fakamālō atu kia Peseti Maʻafu, pea mo Tā, mālō lahi e tokoni, ko Likuʻalofa, ʻoku holo he taimi ni ʻenau pāfeimi he 5025. Ka mou puka kei taimi, kapau ʻe hala ʻeku tuku atu e mahuʻinga, ko e anga pē fiefia he tō mai paʻanga ʻe 1000. Ko ia, ʻoku ou siʻi fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotokotoa pē. ʻOku ou laveʻi pē ko eni kuo siʻi ngali kuo maau mai. Ko e siʻi ʻofa ko ē meia Kama, ʻoku ʻalu hake ʻo 3049. Ko ia, ko e siʻi fakamālō atu Kama, mālō muʻa e ʻofa, pea mo e kei manatu mai ki ʻApifoʻou. Pea holo pē hoʻo meʻa taʻahine pataloni, pea fakamolemole atu fatongia lototonga, ʻoku siʻi fakavavevave pē ʻa e kau sikalaipe, ka ʻoku ou talaange ke nau tohi ke mahino lelei, he ko hono fakahoko ʻoku tuʻo taha pē. He ka ʻi ai pē ha kiʻi fehālaaki, ʻoku ou tui ko nautolu ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻe fēfē. Ka neongo ia, fakamālō atu kia kimoutolu hono kotokotoa pē, pea ko e kole atu ki he Kolisi Lolotonga, ke mou kātaki pē, ʻo kei ʻapasia pē, ʻo mou aʻu mai ki fale ni, ke teuteu ki heʻetau polokalama fakaʻosi, ko e lao fangatuku mei he ʻEiki Katinali kiate kitautolu. Ko ia, ʻoku fai atu ai ʻa e fakahohaʻa ko eni, pea hangē ko e lea ʻoku pehē, homou ʻofa, ʻoku hoko ia ko e vaikauʻaki. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai mei he ope, mo kimoutolu ʻi Tonga ni, ʻoku mou ongona mai ʻa e siʻi fakahohaʻa ko eni ʻoku fai atu, ka ko e fakahemata, ka ko e fakatangitangi atu pē ha ngaahi tulutā ʻofa ʻe tānaki mai ki he lepa ko eni ko e teuaki langa ʻo e falelotu ʻo e kapela, ka ko e siʻi kapela ʻo Sangati Sosefo, kuo lava hono fakaola he ʻaho fakakoloa ko eni he taʻahine pataloni Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho. Ko ia ʻoku fai pē ʻa e laveʻi, ʻoku kei talitali pē, pea fakamolemole TJ, tā mai ha kiʻi foʻi fasi, ke fakanofonofo ʻaki ʻa e kau sikalaipe, mālō ʻaupito. Mr. Shows, T-Wax. DJ. Ko e kātoa ʻa e foaki mei Maʻufanga. Feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 1 kilu, 64,318. Fakamālō atu kātoa ki Siumafuaʻuta. Kuo aʻutaki mai mei Sikalaipe ʻa e 1 kilu, 64,318. ʻOku hangē pē ko e talanoa e ngaahi ʻaho ni ʻe Taʻahine Pātaloni, ko e ongo palōkia ʻoku fai ki ai fakatetuʻa ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e siʻi palōkia ko Sangato Atonio Pātua, pea mo e palōkia ʻo Malia Tupu ʻImakulata. Ko e ʻaho ni, ko ʻena ngaahi foaki ʻikai ke mau toe lava ʻo lau fakamatala atu. Ka ʻoku ou kole ʻi he faingamālie ko eni ke ʻoange muʻa ki he ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi, ke ne fai muʻa haʻane meʻa maʻa kitautolu, pea toki fakahoko atu pē ʻa e ola. ʻOku ou kole atu ki he ongo fefine ko eni, mālō muʻa, ka tau ʻoange ʻa e faingamālie ko eni ki he ʻEiki Katinali. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga pē he fakatapu kakato kuo huʻekina ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fatongia ʻi loto Tonga, holo pē hoʻomo lango vaka ʻi he ʻaʻapa ʻe kei meʻa taumuʻa. Kae ʻatā ke fai atu e fakahohaʻa ko eni, ko e aofangatuku ʻo tau ʻaho, Taʻahine Fakalangilangi, ke kei meʻa, ngali kuo fakaongosia ʻa e feituʻu na ka ʻoku hakahaka, pea kei meʻite pē ʻa e fānau ako lolotonga, mo e langolango ʻoku fai he ako tutuku. Ka ko e kātoi ia e fatongia hoʻo pataloni, ʻave e manatu e motuʻa ni. ʻO kei laumālie siʻi ange, ʻoatu lou atu. Ka ko e kātoanga ia ʻa e ako tutuku, 150 ʻapē, ʻi he manafa ia ʻo ʻene taku ko e konga pē ʻo ʻApifoʻou ni ko Sangata Malia. Naʻe fai e kātoanga, naʻe ʻafio ai ʻa e Taʻahine Kuini kuo unga fonua, ka ko e pātaloni ia ʻo Lautaʻi ʻo e ako Katolika ʻi Tonga. Pea naʻe fai ai ʻeku fokoutua hake, fakalaulaunoa pē nai kia Kuini Halaevalu Mataʻaho. He te ongoʻi pē kuo ofi ke fāngai lupe laʻā, pea fai ai siʻete fakaʻānaua, Taʻahine Pātaloni, pea naʻa ku uekina ʻa e feituʻu na. Ko Mataʻaho siʻi ena. Pea naʻe maʻu ai pē ʻa e fakakoloa, toki ʻomi ia fakamuimui mai e kau taʻahine tokoni ʻo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Naʻa ne fanafana meʻa ki he feituʻu na, Naʻa ke manatu ki he meʻa ʻa e ʻepisikopō, ke laumālie siʻi. ʻAho ni, ʻoku kei maʻu hoʻo fakaʻofoʻofa tapu mo e Feituʻu na. Pea ke tali ʻa e he matatuʻa pē naʻe fai ʻi he manatu ʻofa ʻi he ngaahi ʻaho pehē ni, ki he Taʻahine Kuini ʻofeina, Halaevalu Mataʻaho. Ko e meʻa he ʻaho ni, naʻa ku huekina hoku ngutu tamulea ni, Mataʻaho siʻi. ʻAho ni, ke meʻa pē e fakameʻite ako lolotonga mo e Kolisi Tutuku ʻo e ngaahi ako Katolika, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Kae ʻave ʻeku manatu melie, manatu ʻofa ʻi he Kuini ʻofeina. ʻIkai te u maʻu ha lea Tonga totonu ki he kui, ka ko e kui ʻa e ʻAfiona, hūfanga he fakatapu. ʻOku mau fiefia. Pea ʻoku moʻoni hoʻo meʻa ʻi he fakahohaʻa tuʻa atu. Tēpile ʻilo ʻa e Feituʻu na. ʻE ta talanoa ki he ʻofa ʻoku fai mei muli, ki he ngaahi fakatangi ʻa e masiva ʻi he tapa kotoa pē hotau kiʻi fonua. Pea naʻa ke meʻa ai ʻa e mahuʻinga ʻenau tapa mai, pea kau ai ʻa e kupu moʻoni ʻo meʻa, ke nau fanongo mai pē foki ki he meʻa ʻoku toe. Ko ʻenau ʻofa ē, pea ʻoku nau fie fanongo mai, ʻoku ou tui pē fakahohaʻa tuʻa ʻoku ou fai. ʻE ʻi ai e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻe fakafiefia ia ke fanongo mai siʻotau kāinga Tonga ʻi muli. ʻOku ou tui ko e ʻuluaki, pea naʻa nau fiefia. Fānau ako, mou fiefia he ʻaho ni? ʻAi ke leʻo lahi kae fanongo atu homou puleako. Mou fiefia? Pasipasi kia. ʻOku ou tui fakapapau, kapau ʻe ʻikai mamata mai siʻotau kāinga Tonga, tautefito ki he Kolisi Tutuku, ʻoku ʻikai toe lau fungavaka e Kolisi Tutuku ia mo e ʻaikona ki Tonga he ngaahi ʻaho ni. Ko e feinga e fungavaka ko ē, ko e kātoa ai pē ki he kāinga e feituʻu ko ia. ʻOku ʻikai toe lau pehē. ʻOku ou tui ko ʻenau fakaʻamu ia, naʻa nau fiefia, ua, naʻa nau melino, tolu, nau feʻofoʻofani. Mou maʻu kātoa ia pe ʻoku mou kei feinga ki ai, toe ʻai mai ange kau fanongo. ʻIo pe ʻikai? Toe pasipasi kae fanongo mai ako tutuku. Te u tānaki atu, te u tānaki atu leva ʻa e foʻi fakaʻamu ko eni ʻoku ou tui fakapapau ʻoku kau siʻenau fanongo mai. Taʻahine Fakalāngilangi, ko e finemotuʻa ko eni, sekelitali fakahohaʻa. Ko e ako tutuku ia Taʻahine Kuini lolotonga, Kuini Sālote. Ka ʻoku ou fanongo ki heʻene ngaahi fakataulama holo mei he Tokonaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻene kiʻi foʻi lea ko e foʻi kī ʻoku tāpakina mo ia, ko e ʻapasia. Pea ʻoku ou ʻomai ʻene kiʻi foʻi lea ko ia, ʻoku ou tui fakapapau ʻoku kau ia he fakaʻamu ʻa e ako tutuku. Pea ko e fakaʻamu eni ʻa e mātuʻa tauhi fānau, ko e fakaʻamu eni kimautolu kau faifekau. ʻE mou fiefia, melino, feʻofoʻofani, mo ʻapasia. Taʻahine Fakalāngilangi, naʻe fai ʻeku ngutu tāmulea, pea ke meʻa kau fakahohaʻa, kau ke fakaʻofoʻofa e teunga ʻa e kiʻi fānau. Pea naʻa ku lave ʻi he ʻuluaki taʻu pē ʻeku ngāue fakaʻepisikopō, naʻa ku mamata ki he houʻeiki fafine. Pea u pehē ange ki he puleako ʻa ko ia, Fē hanau fanga kiʻi taʻovala. Mahalo naʻe ʻosi e taʻu ʻe tolu. Pea toki fakatapauʻi e loto e puleako ke fakafoki mai ʻa e taʻovala ki he fānau fefine, mahino fānau tangata. Ka ko e ʻapasia fānau, ʻe kau ai ʻetau fakafōtunga ʻo hangē ko e teunga. Kāinga ko Tutuku, fakamolemole ka ko e fatongia fakafaiako pē. ʻOku ʻi ai pē ngaahi teunga heni, ʻoku ʻikai kau ia he ʻapasia. ʻAi ke fakamatāpule, houʻeiki fafine, ʻai homou teunga, tātāpuni hake, tāpuni moutolu, homou fōtunga. Ka ʻoku mou tapakina holo homou fiefia, ofi kia houʻeiki mo haʻa lotu. ʻOku malu, ko e ʻapasia ia. Pea ko ia ai, ako lolotonga, tauhi pē ko e kiʻi kiekie, ko e kiʻi taʻovala, fakamaau sote ke aʻu. Naʻe ʻikai ke u fuʻu pehē au, he ko e ʻilo e muʻomuʻa ʻi Sitokia Paasi. Naʻe faʻa ʻai sote ia ki tuʻa. Ka ʻoku te ako pē, pea te fononga. ʻApasia. Pea ʻoku maʻu ia, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻe fale ako. ʻE tokanga e faiako ē ke mou lava e sivi. ʻAi ʻene silapā ke kakato. Ko e ako e moʻui, houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu ia. Fatongia ia tamai mo e faʻē. Fatongia mo ia kau faiako. Fatongia mo ia kau faifekau. ʻOku tau ʻi he tuʻunga ʻo e kuonga ʻoku vivili, ʻe ʻalu e fakalakalaka mo e tafaʻaki fakamatelie ki ʻolunga. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai e feʻofoʻofani, ʻa e melino mo e fiefia ʻa e ʻEiki, pea haʻi kotoa ʻaki ʻa e ʻapasia ki he ʻOtua. Ko e koto kulanoa mo e fakamasiva fakaloloma ki ha toʻutangata pea kau ai ha ʻapiako. Ko e ʻuhinga ia ʻeku kiʻi fakahohaʻa ke kau pē ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ko eni mo ʻapongipongi na. Kae sino e meʻa, ʻoua naʻa fakakuihi kitautolu ʻo kau ai ʻetau lava meʻa pe foaki meʻa. He ko e ngaahi nānunga ia ʻo e ʻaho ni, ʻe fielahi e tangata nai ʻi heʻene lava hono ivi mo e paʻanga ke foaki. Pea kapau ʻe foaki ʻikai ʻi he ngaahi laumālie ʻo e faʻahi siliva, te u tuku pē faʻahi koula ʻo tautala. He ko e moʻoni ʻe tuputupua, te u pehē ko e faʻahi siliva. ʻOku ou fakahohaʻa ki ai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e ongosia ʻetau fiefia, ʻa e fakaafe fakalangilangi ʻo tau taimālie he ʻaho ni. Ko hoʻomou foaki, ko e kau ako tutuku ʻi muli, te mau feinga ke mau fakaʻaonga hoʻomou ʻofa, mo e foaki ʻa e ngaahi fungavaka, mo e foaki ʻa e ngaahi kupu kehekehe ʻoku tapa mai heʻetau moʻui fekaukauʻaki. Pea te u lī atu ai mo e kiʻi foʻi siliva taha ke nima. Faitotonu. Ko Sāto Sosefo, tau hingoa ki ai ʻa e fale tapu, ko e kapela, ke fai ʻa e fakafoʻou ʻa e akoʻanga, ko ʻApifoʻou, ko e akoʻanga ʻuluaki eni, ʻoku tau huekina ʻi hoʻo meʻa fakalangilangi. ʻA e kau pelepitelo, ko e kau pīsope, naʻa nau lotua ʻa e ako ke ne vakavakaō mo e lotu lelei naʻe ʻomi ʻe he kau misinale. Tau fakaʻaonga lelei, ʻomai e faitotonu, kae ʻaonga ʻa e foaki meʻa mei he kato e masiva. ʻOku nau feʻamokaki, ko e totongi e leni, evict atu ha faʻahinga, fakafoki mai ha faʻahinga, heʻetau kumi fonua ua ki muli mamaʻo. Fakaʻaonga lelei ʻenau ʻofa. Pea tauhi ke malu. Taimi fakalangilangi, te u fanongo ki ai taimi taha ko ʻalu atu pea u toe malanga. Ko hoʻo meʻa, ʻo e fakakoloa. Fakatauange Ka ʻi ai haʻamau meʻaʻofa ke u fakahoko ʻi hoku fatongia ki he ako tutuku Katolika ʻo Tonga mo Niuē, ko ʻemau lotu, hūfekina e Feituʻu na. Ko e ivi ʻo e lotu mo e hūfaki, naʻe ʻi ai pē hotau ngaahi tala tokua e anga ē. Naʻe ʻalu e kau toutai, pea neongo ko e uiui tēvolo ʻa e kau nofo ʻi ʻuta, ko e tali kina ʻumu, tali ki tahi. Ko e ʻaho ni, ʻe ʻomi e lotu lelei, 1826, ʻe Lamasa, naʻa nau ʻomi leva ke tukutuku mālie ʻa e lotu taula, lotu pangani ʻa ʻeni fonua. Pea nofo leva kinautolu naʻe lau ko e kau taula tēvolo, ʻo uiui e ʻOtua muʻa, kae siʻi ō e kau toutai pe ʻi ʻuta, pe ʻi tahi. Ko e ʻaho ni, ko e nofo e siasi ke lotua ʻa e ngaahi kupu kotoa pē, pea ko e kole ia. Mou lotua mai taʻahine pātaloni, neongo ʻoku ne kei laumālie siʻi, ka ʻoku foaki ʻe he ʻOtua kiate ia ʻa e fakapotopoto, ʻa e matuʻotuʻa. Pea kuo ne ngāueʻaki hono tufakanga ko ia, ʻikai ʻi he fatongia fakatipilometika, pe fatongia fakapuleʻanga, fakavahaʻapuleʻanga. ʻOku kei talanoa meʻa pē ʻa e fanafana meʻa ʻa e Kuini Fehu ʻofeina ʻoku ou lave ki ai. Pea ko e Feituʻu na, ʻoku ke molomolomuivaʻe. ʻIkai ko ʻene tala ia ʻi heʻene tukutuku lau meʻa, ko e lotu pē. Tonga, ko e lotu pē. Fānau, ko e fale ē ke kamata. Hono ʻuhinga hono langa ko hoʻomou mahuʻinga. Fiemaʻu ha Tonga ʻe kahaʻu, ʻoku ʻikai fakalakalaka he poto fakaʻakatemika mo fakaʻatamai, ka mou fakalakalaka he māʻoniʻoni. Pea ke fotu mai homou ivi fakapalōfita ke mou tala ki māmani ʻoku moʻui e ʻOtua ʻi Tonga. Pea neongo ʻetau siʻi, ʻai ke fotu mai ʻa e ʻapasia, fotu mai ʻa e ʻofa, fotu mai ʻa e melino, pea fotu ʻa e fiefia moʻoni. He te ne ʻave ongoongolelei ia ki māmani kātoa. Te u fakaʻosi, fānau, fanafana mai hoʻomou puleako. ʻOsi fai pē mo e fakapā ki he talēkita ako, ko ē ʻoku ne kei meʻa mai mei hē. Mou ongosia ʻo e teuteu homou mahuʻinga. Mou kiʻi holitei he Mōnite. Kau faiako mo e kau ako, ka mou foki mai ʻapongipongi, ʻe teuteu ʻetau misa ʻi he cathedral, ko e ʻapasia ʻOtua ia. Teuteu ʻene kātoanga ʻo hiva. Tā ia te sipinoti e hiva, pea mou muimui ki ai, ka tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi heʻene tēpile taumafa, ko e tēpile ʻEukalisia. Ka tau toki ʻosi mei ai, ko ʻetau lava ai. Mālō e ʻofa mo e foaki, pea ke fakahoko atu leva ʻa e ola ʻoku mou foaki he ʻaho ni. Neongo ko ʻapongipongi nai, naʻa ku toe fai atu e kiʻi lukuluku ʻa, naʻe ʻoange foki ki taʻahine fakamolemole ʻa e timi feinga paʻanga ko eni, kōmiti ko eni ʻa Sākopo Lolohea, kae ʻumaʻā foki Pase Matavi, Taunisila, puleako, mo e kau tangata kehekehe. ʻOsi ʻenau fakamatala, te nau ʻi fē palokia ko ē, hiki palokia ko ē, ʻa e siʻi fai fakahemata e kole. Pea ʻosi pea kole mai ke u fai ha faʻa ʻoku ou talaange, ʻoku ou fanongo atu, puleako, ʻe ʻosi ange e taʻu ni mo e taʻu kahaʻu, te mou feinga paʻanga pē kimoutolu. Fēfē tākanga ia kiʻi space ke nau talanoa kia Sihova, ko e tuku hua pē foki. Fānau, ko e fuʻu silini ē, kau kolisi tutuku, ko hoʻomou ʻofa ē. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻoku ʻi ai e konga lahi, Ko hoʻomou tauhi ʻapisia ki he ʻOtua, mou ō ki he lotu. Tokanga ki he lotu, tafe mai mei he lotu, loto fale fāmili, tokangaʻi e kiʻi fānau. Naʻa mou ō ʻo tā mīsini ʻa Feituʻu, ko e kumi hoʻomou ʻinasi, kae siʻi paea e fānau ʻi ʻapi. Ko e mataʻikoloa ʻuluaki siʻi kau kolisi tutuku mei muli, kae ʻumaʻā Tonga. Ko e mata e kiʻi fānau, ʻoua ʻe liʻaki kae ō ki he tā mīsini, pe liʻaki ke ō ki he kava Tonga. Faʻa kau ai e kau faifekau, ō kava Tonga, mai e touʻa, hivehiva ai ʻo ʻaho. Manatuʻi ʻoku ʻi ai ngeia e kiʻi taʻahine touʻa, fekau ke foki vave ki honau ʻapi. Fakamolemole ka ko hoku fatongia fakafaiako pē, ko e tuku hua pē, kae fakamanatu pē ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ange. Tauhi e lotu, lotu fakafoʻituitui, lau e Losaliō, ʻai ha kiʻi fakatātā tapu ʻi ʻapi, ʻai ha kiʻi ʻaletale, tuku ki ai e Tohi Tapu, ʻoua ʻe ʻai ke fua, tutu ha tēlango ai, kiʻi fakatātā lotu, ʻave ki ai. Ko e kau Kamelaite mahalo ʻoku nau kau he meʻa mai. Ko ʻenau fanga kiʻi meʻaʻofa ʻoku lahi homau ʻapi, pea u pehē, mai muʻa fakatātā ʻe taha, ui ʻeku kuki, kuki. ʻOku ʻi ai ha fakatātā lotu mai, tamai, ʻikai ko e fakatātā pē hoku ʻofaʻanga hoku mali. ʻAlu mo ia ʻatu ki ai fakatātā lotu. Fānau, ko e meʻa ʻoku mou muʻa kau kolisi tutuku, fai ha lotu fakafāmili ʻi ʻapi, lau e Losaliō, huekina e Faʻē Tapu, ko Santo Sosefo, naʻa na vāofi ʻaupito he tauhi ke malu ʻa e tamasiʻi ʻOtua. Feʻunga hoʻomou ʻofa, 1,248,150. Mālō e ʻofa, mālō e sīlesi, lisēniti mo e foaki. Fānau, hua mai ʻetau hiva, ʻai ke tonu e foʻi nota ka tau tutuku lelei. Pea u toki fakaʻosi atu. Ke tau lotu, mou meʻa hake ki ʻolunga fānau. ʻOsi pē fakaʻilonga e kolosi, veesi pē taha, pea u fakaʻosi atu. Ka uifi ʻe lava pe ʻikai. Kiʻi kuikui siʻi, fakalongo ʻa e kiʻi sekoni ʻe tolu. Pea toki fai ʻetau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mafu toputapu Sēsū. Mafu toputapu Sēsū. Mafu toputapu Sēsū. Malia ko e hūfanga ko e kakai angahala. Sangato Sosefo. Sangato Petelo Sanele. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokonia kitautolu. Ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻApifoʻou, tau ʻange ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e taʻahine pātaloni. Hipi hipi. Hipi hipi. Hipi hipi. Fakamālō atu taʻahine pātaloni ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Kae kehe, ko e kakato ia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Naʻa tau feʻao mai ai talu mei ʻaneuhu ange pea kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama ʻi hono tanupou ʻo e Kāpela ʻo Sangato Sosefo mei he Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e ikuna, pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi ikuna ka ko e ikuna kāfakafa. Tānaki ai ʻa e fuʻu paʻanga lahi ko eni. Pea ʻoku meʻite ai ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he fakaola ʻa e ngāue kuo kamata ni. ʻAki e fuʻu paʻanga lahi kuo tānaki, ko e paʻanga ʻe 1 miliona 2 kilu. Ko e paʻanga siʻisiʻi ia ka kuo foaki ʻe he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ʻikai ngata ʻi Tonga ni pea kuo aʻu ki muli. Ka koeʻuhi ko e tataki lelei pea mo e fakautoʻuta ʻoku fai ʻe he kōmiti. Meʻa mai ai e Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, ka ko e pataloni ia ʻo e kolisi ʻo e ngaahi ʻapiako ʻanga Katolika. Ka naʻa tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Mau tui pē naʻa mou fiefia koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ngata ʻi he tōpou ka kuo aʻu mai ki he konga fakaʻosi pea mo e ngaahi fakameʻite. Pea ʻikai ko ia pē ka ko e kakato ʻa e fatongia ko eni. ʻIkai ha faingataʻa ʻe hoko pe ko ha palopalema, lava lelei ʻa e fatongia. Tuku muʻa ke mau tatau atu ai pē mo ʻetau kau ngāue, talu mei ʻaneuhu ange ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ko eni. Tokangaʻi ʻetau Facebook ko Vutalevu Tuifua, ʻetau letiō ko Mesake Fahamokioa kae ʻumaʻā Lisiate Tanatohi. Pehē ki he faitā ko Filia Paea, Pita Takafua kae ʻumaʻā Webster Junior Lea, ko au Naomi Monia Takafua, mau tatau atu ai pē mei ʻApifoʻou ia he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ka te u tuʻu ko e kali fekau, fai ʻe nai ai te fakalauka.